เคกลับมาต่อกันกับจากเมื่อวานนะครับสวัสดีเกมโมดด้วยที่แวะเข้ามาอันนี้น่าจะนั่งรอมาตั้งแต่หัวค่ำนะใช่โอเคก็คือทวนกันกดสตาร์ทเกมก่อนไม่รู้เพราะว่ามันเซฟไว้เนาะหรือว่าไม่ได้เซฟไว้ทวนเมื่อวานนิดนึงก่อนเมื่อวานคือเราตอนนี้เรารู้ว่าคดีฆาตกรรมของเฟย่าเนี่ยก็คือเราไปหาผู้ต้องสงสัยทุกคนมาแล้วไปสำรวจห้องพวกเขามาไปได้หลักฐานมามากมายนะครับเป็นบ้างมีรูปที่น่าสงสัยอยู่รูปหนึ่งที่เป็นจุดสนใจเราอยู่ตอนนี้แต่ว่ามันก็มีหลายๆอย่างที่มันเริ่มให้ครูมาแล้วว่าเราต้องเอาหลักฐานไปคุยกับใครบ้างไปปักปั๊มใครบ้างเลยเนาะทีนี้เมื่อวานตอนกลับไปนั่งดูคลิปตัวเองแอบสงสัยอยู่จุดหนึ่งคือตรงนี้ไอเนี่ยอีกล้องในห้อง Professor Pointer คือในรูปมันชัดมากว่ากล้องชี้ไปทางหน้าต่างฝั่งนี้แล้วเมื่อวานตอนที่เราไปดูเราไม่ได้ดูกล้องไว้คือเลยได้ว่าตอนที่ไปห้องเขาเราไม่ได้กดสำรวจกล้องเราสำรวจแต่ไอเนี่ยอีระบบสุริยะจักรวาลเลยแต่ไม่ได้ดูว่ากล้องเขาที่ส่องอะไรอยู่ใช่ไหมแต่ไม่ผิดเราไม่ได้ดูกล้องเลยไม่ได้สนใจกล้องเขาเลยแม้แต่นิดเดียว Every astronomy tower needs a telescope. บอกว่าทุกๆหอดูดาวก็ต้องมีกล้องดูดาวนะ I want to try. เนี่ยเห็นไหมดูได้ด้วยเนี่ยมองไปฝั่งตรงข้ามก็จะเห็นคุณฟอร่านะครับกับดอกไม้ของเธอแล้วก็กัมโมโฟน You can see right into Flora's room. สามารถมองตรงไปที่ห้องของฟอ Not ร่า by ได้เลย accident. I can see Flora, but she's not looking this way. She's ซึ่งเธอไม่ได้มอง looking มา up. ทางนี้แต่เธอมองไปทางอื่นนั่นดิแต่สงสัยอยู่ว่าห้องนี้เป็นห้องที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไหมไม่มันเหมือนมันมีคำให้การของบางคนที่บอกว่าพอยเตอร์อยู่ๆก็ลงไปเองโดยที่แบบไม่มีเหตุผลให้ลงไปแล้วทำไมเขาถึงลงไปที่ข้างล่างแล้วตรงไปที่ทาวเวอร์ของฟอร่า Behind her is the back side of the easel holding Freya's ใช่ด้าน unfinished หลังของเธอ painting. เนี่ยคือด้านหลังเธอเป็นด้านหลังของภาพที่เฟย่าวาดไม่เสร็จ I can't really see anything behind it. Not from this angle. ซึ่งจากมุมเนี้ยก็คือกิมมัวเองก็บอกว่ามองอย่างอื่นไม่เห็นนะที่อยู่ข้างหน้าภาพ I can just about see the gramophone. แต่ก็ยังมองเห็นกัมโมโฟนอยู่ It's that little plant Flora keeps on the window ledge. แต่ก็นั่นก็คือต้นไม้ต้นเล็กๆที่ฟอร่าวางไว้ตรงริมหน้าต่าง Don't you think it would fall off in the wind? ซึ่งแบบเราไม่คิดบ้างหรอว่ามันจะตกลงมาจากแรงลมอะไรเงี้ยอาจจะติดกาวไว้ที่ฐานก็ได้ความคิดแซลลี่นี่บันเจิดทุกเรื่องจริงที่จุดที่น่าสนใจจากที่มองเนี่ยไม่รู้ทุกคนเห็นไหมคือสิ่งนี้ Is that a window? ทำไมมันมีหน้าต่างอยู่ตรงนั้นนะ I think it is. Is there another room แสดงว่า above มันมีห้อง Flora's อื่นอ room? ยู่เหนือห้องของฟอร่าใช่ไหม We should check that next time we're over there. ซึ่งเราควรจะไปเช็คมันหลังจากที่เราไปที่นั่นในคราวหน้าเลยจริงๆไม่ต้องคราวหลังก็ได้ปะไปเลยก็น่าจะได้นะประตู I can see the doorway. It leads into the hall. ประตูที่ไปอันนี้ประตูที่ไปห้องโถงอ๋อแต่ว่าครั้งที่แล้วที่เราเจอตัวบานประตูมันอยู่ที่พื้นเพราะว่าพอไปถามทุกคนมาคือฟิตมันถีบประตูพัง The door it's ใช่แต่ขึ้นไปยังไงเราจะเปิดยังไงเพราะมันมีหน้าต่างอยู่นี่จริงๆนักดาราศาสตร์ทำงาน I think this is just how it's set up. แซลลี่ก็ยังงงเหมือนกันว่าทำไมถึงเซตอัพไปที่หน้าต่างบานนั้นจริงๆเนี่ยมันเข้าไปได้มันขึ้นไปทางนี้ได้เลยแล้วสรุปขึ้นไปยังไงวะนี่ห้องใต้หลังคาอุ้ยอันนี้น่ากลัวห้องดูน่ากลัวนะมีหีบ
Just dusty junk. อ้าวทุกทีหีบพวกนี้มันน่าจะต้องเปิดได้ไหมครับ What's in that little box? มีอะไรในกล่องเล็ก A ๆ skull ฉันเดา at ว่าเป็นกระ least. ดูกหรือไม่ก็เป็นกระโหลกได้อย่างน้อย You know, maybe I won't open it. YouTube วันนี้เน่าๆจริงอันนี้เห็นจากหลายไลฟ์ก็เป็นงงเหมือนกันแต่ว่าสักพักน่าจะหายมั้งไม่รู้สิหรือว่าเพราะคนสตรีมเยอะก็เลยเซิร์ฟเวอร์ก็เลยหนักหรือเปล่ากูคิดว่าบางทีเราอาจจะไม่ควรเปิดมันอย่างนั้นเลยก็สุดท้ายก็เลยเปิดไม่ได้ What is that? Not sure. Some kind of reel? น่าจะเป็นม้วนได้อะไร Looks สัก like อย่าง it might attach. ก็มันน่าจะเอาไปผูกอะไรสักอย่างเป็นเรลติงกี้ก็คือเป็นทองเหลืองม้วนเป็นม้วนได้ทองเหลืองที่มีสกรูอยู่ข้างบนอันนี้ต้องไปติดกับเลนส์นั้นแน่ๆเลยเลนส์นั้นที่เราเจอที่นักสืบฮอกชออยู่ซึ่งม้วนได้เนี่ยก็คือมีเชือกสีแดงอยู่นะมีเชือกสีแดงพันอยู่เนี่ยมันมีอันเนี้ยน่าจะเอามาทำอะไรสักอย่างด้วยกันได้แต่มันผสมเหมือนผสมของเองไม่ได้ฮะอาจต้องไปคุยกับใครสักคนให้เขาประกอบให้หรือเปล่าIt's a jar. The head screws off. เป็นไหที่มีหัวอยู่ข้างบนหัวตัวอะไรสักอย่างแล้วนี่ตัวอะไร It's a statue of a wolf. อ๋อเป็นรูปปั้นหมาป่านี่เอง Standing up straight, like a man. ซึ่งมันยืนเหมือนกับ You know, there's a name for that. รู้จัก I know. ชื่อของมันไหม It's not quite as dusty as everything else up here. อ๋อก็หลายๆอย่างที่นี่ก็ดูแบบ Also, มีแต่ it's ฝุ่น not a statue. แต่ว่าไอ้รูปปั้นอันนี้กลับไม่ It's มี stuffed. แล้วมันก็ไม่ใช่รูปปั้นด้วยนะมันเป็นเอาอะไรสักอย่างมาสตาร์ฟไว้ Just dusty junk. Nothing catching my interest. I'm sorry, is this spooky attic boring you? Kinda. Where's that light coming from? ทำไมแสงจากอะไรที่ It's ส่อง just ไปที่ daylight, นี่ I think. ซึ่งมันไม่ใช่แสงตอนกลางวันด้วยนะ There's a มัน decent น่า gap จะเป็นแสง between ตอน those กลางวันนะเกี่ยวกับ floorboards. ที่กิมโมบอกแต่ว่าลองไปดูหน่อยว่ามันมีอะไรอยู่ Is that what I think it is? ก็คือมันอยู่ตรงกับจุดที่ฟิโอน่าตาย Is that what I think it is? Is that what I think it is? เป็นไปได้ว่าตรงเนี้ยถ้ามันเอาเลนส์อันนั้นต่อกันได้มันน่าจะส่องไปดูได้นะคิดว่าน่าจะส่งผลอะไรสักอย่างกับการที่ฟอร่าตายน่าจะมีแค่นี้ละมั้งที่เหลือเราลองเอาหลักฐานไปไล่คุยกับคนอื่นเนี่ยมีคนที่แบบอยากคุยด้วยอยู่แต่เดี๋ยวเอาสิ่งที่ป๊อปปี้ไม่ใช่ป๊อปปี้ที่แซลลี่รวบรวมมาได้ก่อนไหมไปขอคุยกับแซลลี่ที่ริมท่าตรงท่าเรือก่อนสเตทเมนต์ของทุกคนนะเพราะว่าเราคุยเรื่องสเตทเมนต์ของทุกคนแล้ว That's all the statements collected. Let's run through them all to see if anything doesn't add up. To see if anyone's been lying. That too. Fitz and I were up in the moonlight garden most of the afternoon, and we heard this sound. ที่แซลลี่คิดว่าน่าจะมีบางคนที่โกหก We thought it was coming from Flora's tower, so we went up there. Her door was locked. Nobody was answering, so I made Fitz kick down the door. Poppy and I went in. Freya was right there, laying on her back. I left my tower and headed down towards the grand hall. But in the hall, I spotted Uncle Pointer heading down the stairs. I vacated the library, but before I could begin my ascent, Professor Pointer appeared. I didn't know what to do, so I ran downstairs to get Fifi.
I heard someone heading down the stairs, just outside my room. Someone began banging on the door. I ignored it until the someone began shouting at me. Eventually, she let me in. I spotted Detective Hawkshaw coming out of the library. He emerged from the pointer staircase, crossed the hall, and begun up the fellow staircase. As I was passing through the front door, Penelope called out from behind me. I inquired about the professor, and she told me he'd gone up the fellow tower. I told her what had happened. She didn't believe me. She got angry. I thought she was playing a trick on me, so I punched her in the face. I recognized Fiona's voice as well as the voice of my own daughter. We left the room, and Poppy's father was waiting outside. He followed us upstairs. I ran up the stairs, hoping to catch up with him, but Felix appeared and blocked my path. Back in the hallway, I bumped into a very concerned-looking Penelope. She was heading up Fellow Tower to find Professor Pointer, so I escorted her. Poppy left the room for a while. When she came back, she had her father with her, and Fifi too. Felix and Penny arrived shortly after we did. A moment later, we were gazing down on the body of poor Freya. Then I took a sample of the red paint on the unfinished painting. She took me down to the library. We were in there about 15 minutes. I quickly decided that I should leave also. I took Penelope with me, and we both went back to our rooms in Pointer Tower. I wanted to go back to my room, but I realized nobody had told Detective Hawkshaw anything. An unremarkable hour passed before the gardener finally made his appearance. I think she was annoyed about being made to wait outside so long. But when I told her about Freya, she fell silent. That's disappointing. What is? All the statements line up with each other. They don't just line up. Some of them even seem to specifically confirm each other. นั่นคือสิ่งที่เราได้ข้อมูลจากทุกคนมาแล้วเราเอามาประกอบกัน แต่ว่าจำได้ว่าฟิลิกอะบอกว่าก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงของป๊อปปี้เดินลงมาก่อนนั้นเขาได้ยินเสียงใครสักคนเดินลงมาก่อนตรงนี้แหละคือข้อมูลที่หายไปที่มีใครสักคนโกหกเราอยู่หรือไม่ก็ตัวฟิลิกเองที่โกหกเราอยู่แต่ถ้าคิดว่าฟิลิกเชื่อได้เพราะว่าข้อมูลหลังจากนั้นมันตรงหมดก็เลยมีใครสักคนปกปิดการเดินของตัวเองว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ลงมาจากหอคอยมาในเมื่อวานมีสองอย่างที่ต้องไปคุยกับป๊อปปี้กับเพเนโลปี้นะนี่มีข้อมูลที่สงสัยแป๊บนึงพอดีแอบไปดู achievement ไม่ได้เฉลยเกมนะแต่ว่ามีบางอย่างที่เราทำแล้วถึงจะได้ achievement ด้วยขอทำเพิ่มแล้วกันก็คือการถามทุกคนเกี่ยวกับ Tangle Tower แล้วก็ถามทุกคนเกี่ยวกับเคสไฟล์ซึ่งจริงๆก็เป็นสิ่งที่นักสืบควรทำนะถามทุกคนเกี่ยวกับสถานที่ปัจจุบันแล้วก็ถามทุกคนเกี่ยวกับสถานที่เกิดเหตุ So there are two families living in Tangle Tower? Mm-hmm. 3 pointers and 5 fellows. มีพอยเตอร์3คนแล้วก็เฟลโล่5คน 4 fellows. ไม่สิ What's the connection between them? There isn't one. Not really. It was all built by the Remington family. แต่ว่าสิ่งนี้ถูกสร้างด้วยเลมิงตันแฟมิลี่ So was ซึ่งฟอร่า คือเลมิ my งตัน mother. ตั้งแต่เริ่ม She married into แล้ the วก็มีพิม pointers โร and ที่เป็น Flora แม่ของเธ married อ into the fellows. So the fellows อ๋อ and the แต่งเข้า pointers บ้าน own พอย the เตอร์ house now? Flora แล้วก็ owns เฟ the ลโล่ house. เข้ามาทีหลัง Depending on who you ask. That means her husband Felix owns ปัจ it จุบัน too. ฟอร่าก็เลยเป็นเจ้าของ What ทาว about เวอ your ร์ father? ข้างนั้น His claim over the house kind of fell apart after my mother left. Where's your mother now? No idea. ทำไมเพลงป๊อปปี้เท่ออก There's something I noticed about ก็ตก Freya's ใจหน้าเธอ knife ก่อนมากกว่านะ Hit me. From what we could tell, the blade went in at an exact right angle, perpendicular to Freya's body. And there's only one small pool of blood. Nothing on Freya's hands, or anywhere else. The whole thing is just a little too peaceful. จะสงสัยว่ารอยเลือดจากการที่เฟย่าถูกแทงมันเล็กไป มันไม่น่าจะออกมาแค่นั้นแป๊บนึงนะสิ่งที่เราต้องเอามาถามป๊อปปี้คืออะไรนะรูปใช่ไหม I
don't know what that is. Weird, considering we found it hidden in your room. Well, my room is full of junk. There's probably a bunch of stuff hidden in ห้องเต็ม there. ไปด้วยขยะเต็มไปหมดเพราะฉะนั้น I don't ฉันไม่รู้หรอก need, ว่านี่คืออะไร Please stop talking to me. หยุดคุยกับฉันได้แล้วงั้นไม่งั้นหยุดคุยเรื่องอื่นคุยเรื่องนี้เลยกันคุยตรงๆนั่นแหละ I need to confirm something with you, Poppy. Confirm away. What can you tell us about this cassette tape? Is it yours? คาสเซ็ต It เทปนี่ใช่ belongs ของ to เธอหรือเปล่า Freya. She liked to have music playing while she was painting, you know. And do you know what kind of music is on this tape? No idea. Acid jazz? It's piano music. มันเป็นเปียโน Sounds มิว an สิกนะ awful lot like your music, ซึ่ง to มัน be เหมือนกับ honest. มิวสิกที่ป๊อปปี้เคย Sure, it เล่น doesn't belong to you? Why are we even talking about this? Cassette tapes have been redundant for a good few years now. The tape was found at the crime scene. It was in the gramophone. It's not mine. I'd never own anything like that. Why not? Not my color. อ๋อเหตุผลที่ว่าเพอบอกว่านั่นไม่ใช่ของเธอเพราะว่านั่นไม่ใช่สีที่เธอชอบเพราะว่ามันเป็นสีชมพูสีประจำตัวเธอได้เป็นสีม่วงคนถามอะไรต่อดี Somebody gave it to you as a gift นี่ไม่น่าใช่เพราะว่าบอกใครบางคนให้มันกับคุณเหมือนกับเป็นของขวัญแต่ว่าบนหน้าปกมันเขียนว่าให้เฟย่าไม่ได้ให้ป๊อปปี้มีใครบางคนเปลี่ยนสีเทป Somebody changed the color of the tape. Wait, I'm confused. Me too. ไม่ใช่งั้นน่าจะอันแรกแล้วมั้ง You used to like these colors. Ridiculous. We need a clue to compare with the cassette tape. Something that proves Poppy used to like these colors. อ๋อเราต้องการเบาะแสที่จะเปรียบเทียบกับแคสเซ็ตเทปอันนี้บางอย่างที่จะพิสูจว่าป๊อปปี้เนี่ยชอบสีพวกนี้อะไรล่ะงั้นสิ่งนั้นคืออะไรล่ะหรือจริงๆรูปนี้คือรูปป๊อปปี้ Let's take a closer look at this. Tape found in the garden ไม่ใช่The pink cassette tape found at the crime scene map The pink cassette tape player used by Poppy in this old The photo pink cassette tape found at the crime scene matches the pink cassette player used by Poppy in this old photo. That is not me. Yeah, it นั่น is. มันไม่ใช่ฉัน I'll prove it. แต่เราพรูฟได้ว่ามันคือเธอพรูฟจากอะไรวะหรือว่าเอารูปมาต่อ You look a little different, but Fifi and Freya are pretty recognizable. It's clearly a photo of you with your two best friends. อันนี้ Why ก็ did คื you อ tear เอา it รูป up มาต่อกันเพื่อ and บ then อกว่า hide it? I There's an think example the that they- answer is pretty straightforward. ป๊อปปี้เกลียดฟิฟี่กับเฟย่าแล้วตอนนี้โฟโต้พรูฟว่าป๊อปปี้เนี่ยเป็นฆาตกรไม่น่าใช่ป๊อปปี้ไม่ต้องการที่จะเหมือนกับในเมื่อตอนนั้น Poppy doesn't want to look like that anymore. That's it. Makes this whole thing seem kind of irrelevant. Maybe. It depends on the reason. The reason she doesn't want to look like that anymore? The passage of time is a powerful thing. มันมีอะไรบางอย่างที่เธอพยายามเปลี่ย This นตัว means เอง that ไม่ให้เหมื pink อนอดีต cassette tape does belong to you, Poppy.
It used to. I recorded some piano music onto it and gave it to Freya as a gift years ago. Freya could have easily been listening to this tape at the exact moment she was killed. There's gotta be a connection between the tape, the gramophone, and the murder. There's one other thing I want to know. How did it get that crack down the middle? I have no idea. ทำไมมันถึงแตกตรงกลางแล้วป๊อปปี้ก็ไม่ให้ข้อมูลเลยเราเพิ่มนะเพราะว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่านี่คือสิ่งที่เราสงสัยแสดงว่าป๊อปปี้น่าจะเริ่มเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมาแต่ด้วยสาเหตุอะไรสักอย่าง That's me. I'm on a list of murder suspects. Always thought that would be kind of cool, but it's just tedious. Falls a little short, doesn't it? It's one of those big pianos with the open lids. Don't touch it. Why not? Might be haunted. จริงๆมันมีachievement อันหนึ่งด้วยนะที่บอกว่าให้เราได้ฟังบทกวีของป๊อปปี้ต้องฟังไงวะก็ทำไงป๊อปปี้ถึงจะร้องเพลงอาจจะไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้ค่อยว่ากันเพราะว่าคงได้คุยกับเธออีกมีคนหนึ่งที่มีหลักฐานพอจะปักปั๊มอะไรบางอย่างจากเขาได้คือคุณเพเนโลปี้นะIt's probably quite impressive. To a visitor, fresh eyes and all that. Not to you. Try living in it for 20 years. The sheen wears off. If it wasn't for my fits, I'd have little reason to stay. What about inheritance? You're the next oldest pointer after your uncle, aren't you? Well, thank you very much for phrasing it like that. But no, any money left in the Pointer family will pass down directly to Poppy. เกิดจริงเป็นเกมที่พูดเร็วมากจนแบบแปลเป็นคำต่อคำสดไม่ได้นะต้องอ่านแล้วสรุปเอาก็คือเธอก็เป็นหนึ่งในต้นตระกูลของฝั่งพอยเตอร์ที่เข้ามาอยู่ตอนแรกแต่เธอก็แบบไม่ได้แคร์ว่าแบบว่าจะมีใครเป็นเจ้าของ Finally, I get to see a detective's case file. That's a very specific thing to be excited about. Well, only last week I asked that miserable Hawkshaw woman if I could see her case notes. I'm guessing she said no. Would have been much more polite if she had just said no. Instead, she was quite rude to me. Accused me of being, what was it? A shallow sensationalist. แต่พูดถึงเมื่อวานยีนก็บอกนะว่ามาไม่ทันตอนมาถึงห้องนกวันนี้ยีนก็ยังไม่มาเหมือนเดิม So yeah, we found this. Oh, that. เราเคยถามเธอเรื่องนี้ไปทีแล้วนี่ You wrote, "Now I'll get her," on a piece of paper and hid it in your room. That's not nothing. Actually, it's not the message I wanted to ask about. It's those red flower petals. The petals. แต่ว่าเราอาจจะมาถามเรื่องกลีบดอกไม้ที่เราเจอในสวนตรงกลางสวนตรงรูฟท็อป They form red rose They form red tulip เราเจอเรดอะไรอ่ะที่สวน red rose ใช่ไหม They're from red roses, and there's only one place in Tangle Tower with red roses. We need a clue. Something that shows the roses and who they belong to. โอเคแล้วงานหลักฐานที่จะบอกว่าเดี๋ยวนะหลักฐานอะไรนะเมื่อกี้อ่านไม่ทันอ๋อหลักฐานที่เกี่ยวกับดอกไม้สีแดงเป็นที่เดียวที่มีอ่ะหลักฐานชิ้นนั้นคืออะไรตอนนั้นเราไปเจออะไรอ่ะมันถึงให้มาคุยอ่ะเฮ้ยเจอกลีบดอกไม้นี่It's a drawing of Fitz and Poppy in the rooftop garden. See what Fitz is holding? นี่ไงในรูปท็อปการ์เดนที่บอกว่าเป็น Can't ดอก imagine กุหลาบ what สีแดง you're getting at, but it doesn't matter. I couldn't have taken anything from the rooftop garden. It's only accessible from Fitz's room or Poppy's room.
How could I have taken something from a garden to which I have no access? ฉันจะเอาของที่อยู่ในการ์เด้นที่ฉันไม่สามารถเข้าถึงได้ from those two bedrooms? For most people, it would be. But don't forget, Penny's the resident ornithologist. My dears, what are you accusing me of? ซึ่งเราก็สงสัยว่าเธอไปเอามาได้ยังไงจากการที่เธอเลี้ยงนกเธอน่าจะสั่งนกไปเอามาได้หรือเปล่าเดี๋ยวนะควรจะตอบอะไรล่ะคนตอบอะไรกันนะคนตอบอะไรกันนะ Still evidence from them Penny flower Penny One of Penny bird was used to bribe Poppy and Fit ไม่น่าใช่แบบนี้ was given to was stolen from was หนึ่งในนกของเพนนีเนี่ยถูกมอบให้กับ Poppy and Fit เพื่อที่จะdistract พวกเขาออกไปจากสวนเหรอ One of Penny's birds was given to Poppy and Fitz and distract them. Nope.นกมันจะไปขโมย evidence มาได้ไงไม่น่าได้หรืออันนี้ One of Penny's birds was used to bribe Poppy and Fitz and distract them. That's not right. เดี๋ยวนะพอยเตอร์เทโลโซโคปไม่เกี่ยวไม่น่าเกี่ยวน่าจะเกี่ยวกับนกนั่นแหละแต่แค่นกอยู่ตรงไหนยังไงกันนะเดี๋ยวนะ Penny send someone to spy on the people on the roof ก็ต้องเป็นวัน of Penny bird was used to spy on Poppy and Fit and distract One of Penny's birds was used to spy on Poppy and Fitz and distract them. Almost. Maybe just change one แต่ต้องเปลี่ยน thing. สักอย่างหนึ่งตอนนี้ผิดอยู่แค่อย่างเดียวน่าจะ steal evidence from One of Penny's birds was used to spy on Poppy and Fitz and steal evidence from them. We know those two have been spending time together in the rooftop garden. I'm guessing you got paranoid.Wanted to know what they were up to. ก็คือส่งนกตัวนึงไปขโมยหรอครับ I would never suspect Fitz of anything like that. Besides, Tabitha hardly ever leaves her cage. She's certainly never flown up to the rooftop garden. ซึ่งพวกเธอไม่เคยบิ We น need ขึ้ a นไปบ clue น to compare with Penny's birds. Something to prove one of them has been in the rooftop garden. ซึ่งเราต้องมีหลักฐานที่มาพิสูจว่านกเคยบินขึ้นไปที่ rooftop garden ซึ่งก็คือขนนกที่เราเจอที่ rooftop นั่นเอง Let's take a closer look at these. This yellow filter was
left behind by Penny Yellowbird Its yellow feather was left behind by Penny's yellow bird when it visited the rooftop garden. อึ้งไปเลย I จับได้ can't ปุ๊บอึ้งไป stand เลย it! Knowing the two of them are hidden away up there in their private little garden. I couldn't risk spying on them myself, so I asked dear Tabitha to do it for me. ได้ให้ธรรมตะ I ไป knew she'd be able to bring ธรรมตะไป back สืบ some evidence. Quiet with me these days, but being with Poppy seems to bring him out of his shell. I don't know what he sees in her miserable little... I apologize. This really isn't your burden to bear. ก็คือเป็นหลักฐานเหมือนกับว่าฟิตแต่เนาะดูเหมือนไม่สนใจเพนนีแต่ไปสนใจป๊อปปี้แทนเธอก็เลยโมโหหรอแค่นี้ก็ได้หรอก็เลยส่งนกไปสืบดีส่งนกไปสืบเหลืออะไรล่ะทีนี้พี่หรือเราก็ควรถามทุกคนเกี่ยวกับทุกอย่างเพราะว่าตอนนี้เราเหมือนกับเราก็ไปรื้อหลักฐานไปรื้ออะไรมาแล้วอะมันอาจจะการคุยกับทุกคนในทุกอย่างมันอาจจะทำให้ทริกเกอร์ suspicion อย่างอื่นก็ได้ A fellow bird enthusiast. She's quite the expert, truth be told. Studied them professionally at one point. I think her father taught her. Are you friends with Flora? A little bit. A little bit friends. She's one for the peace and quiet. I dare say I'm a ไม่ใช่แค่ little peace too กับ loud quiet for หรอกมัน her. เธอไม่พูดเลยเลยมั้งวะ I do admire her though, really. Always felt like she could have done better than settle for Felix. Ouch. I said it. ส่งไปแล้วไม่คุยกับนกได้หรือนั่นสิไม่คุยกับน I กได้ใช่ไหม must say, I really my appearance. Which part? Or If I were her, I'd go easy on the judgment of others. I mean, look at her. She looks like the ghost of a scarecrow. I just wish Uncle Pointer would tell her to แต่จริง behave แค่วันนี้ไลฟ์ herself. YouTube เหมือน Professor Pointer? หมุนบ่อยอยู่เหมือนกัน why him? Oh, it was Uncle that called her in. She's his responsibility. Did you not know that? ก็คือลุงพอยเตอร์เป็นคนให้เธอเข้ามาในให้ฮอกชอเข้ามาที่นี่ She'd sit in the aviary first thing in the morning จะชอบมานั่งที่ and นี่ paint the birds. ในช่วงเช้า Sometimes she'd ask me their names. Freya Lupo- was interested Nokla. in studying bird species too? No, just wanted to know their names. Isabel, Clementine, Myrtle, Lysandre, Genevieve. ชื่อนกเยอะมาก Thanks. For my ชื่อนกเยอะเกินไป 21st ละ birthday, she gave me a framed painting. All the birds from a single spring, with their names written underneath. I can't begin to tell you how มี much รู I ปนกทุก treasure ตัว it. ที่ Sounds like you two were close. ที่ฟิโอน่าเคย I ให้ feel เพน like I นี always เป็น struggled เป็น to ของขวัญวันเกิด articulate อา my ยุ21 admiration for her. But she had a way of understanding unspoken things. Isn't he strapping? He is big. And so brooding. Kinda sulky, yeah. I can never tell what's going on in that beautiful head of his. It just sounds like you don't know him very well. I don't remember asking for your input. Can't say I've ever taken an ด้วยความที่เธอ interest ช in อบฟิต Uncle's อยู่ก็เลยเหมือน astronomy. กับไม่ On ค่อยอยากให้ occasion, เรา I've พูดไม่ dared ดี to เกี่ยว visit กับฟิ him ต in เท่าไหร่ his tower, but I always regret it. It's all just a little too abstract for me. What do you mean? Oh, did you know the sun is apparently over 400,000 miles wide? Okay, so what should I do with that information? How does it help me? Don't look at me. You're the one who memorized it. Oh, she's beautiful. อธิบายถึงตัวเองบอกว่าเธอเป็นคนแบบ Wait, beautiful is that แล้วเธอคือใคร is that me? ฉันอย่างนั้นหรือได้ใช่ไหมป่วยตัวเองขนาดนี้ Oh, did you talk to Poppy already? Yeah, a little bit. And did you make any notes of what she told you? Yeah, I did. Lovely. Burn them. It'll all be lies.
Why would Poppy lie to us? บอกว่าข้อมูลทุกอย่างที่ได้จากป๊อปปี้เป็นข้อมูลที่โกหกทั้งหมดเพื่อให้เผาทิ้งให้เรียบ Looks like one too. Don't you think you're being a little unfair, Penny? She started it. I'm sure I've read about this creature somewhere. Don't remember anything about him playing the harp, though. Goodness me. Poppy really doesn't take care of her belongings, does she? It wasn't in Poppy's room. It was in the little pond in the garden. Exactly! Hardly the place for it. จริงควรไปถามป๊อปปี้มากกว่านะ Who penned this juicy little number? การที่เอามาทุกอย่างมาถามที่นี่ดูไม่น่าจะได้อะไร It's เล not ย signed. An anonymous letter? Classic clue. I doubt Freya intended it, but the overall effect is a little unsettling, don't you think? It's Flora that's the problem. She's an inescapably haunting presence, bless her. จริงๆรู้แหละไล่ถามทั้งหมดดีดูเสียเวลาแล้วดิมีอย่างหนึ่งที่ควรไปถามป๊อปปี้เลยเราถามเกี่ยวกับตัวเองไปแล้วหรอมันคือนี่ Is that Fifi's diary? I'm sure I've seen it in her room before. ไม่ใช่ไดอารี่ของฟิฟี่หรือเปล่า Have you ever read it? Do you know it's เพราะเราเห็น written อะไร there? บางอย่างที่มันมีจุดเชื่อมโยงระห I'm ว่าง sure she wouldn't เล่มนี้อยู่ appreciate me invading her privacy. I thought you แต่ were เดี๋ยวเปิดให้ดูว่า close มันคืออะไร friends. พอถามกัน Yeah, we are. It's just Fifi's gotten kinda impatient with me recently. Do you know why? เธอเพื่อนสนิทกันมาก่อนจนกระทั่งปิ๊ปปี้ I'm อะไร sure สักอย่าง she'd tell you if you asked. Oh, she would. She'd give it to me straight. Probably why I've been avoiding it. เมื่อหลังที่เราสงสัยเพราะว่ามันมีเรื่องนี้เนี่ยมันคือเล่มเดียวกันเลยมันเป็นหนังสือรูปดาวเหมือนกันเนี่ยก็แสดงว่าเล่มนี้มันต้องเป็นไดอารี่ของเฟย่าไม่ใช่ไดอารี่ของแล้วเราก็เผลอเรียกเฟย่าว่าฟิโอน่ามาตั้งนานของเฟย่าแหละแต่ทีนี้คือถ้ามันเป็นไดอารี่ของเฟย่าเนี่ยเราถามเฟย่าได้ไงในเมื่อเฟย่าไปส่งNeedless noise from tongues expel, unless within the mouth they dwell. The spoken word unfit for dealing with the shifting form of fear. Stand unblinking in the face of taciturn and soundless space. อันนี้คือเธอจะอธิบายทุกคนเป็นบทกวีใช่ไหม Days a shadow seeker past. Is it bravery or surrender? กลายเป็นตีความยากกว่าเดิมเข้าไปอีก Nothing darker เหมือนไม่ได้พลาดอะไรนะ Some four walls make round a room. Between the lips a silver spoon, a story written all too soon. The chosen dwelling of her heart, unjustly chosen to depart. Lost her liberation lays in the center of a maze. ก็คือพูดถึงทุกคนแบบบทกวีแล้วเพราะฟิฟี่ที่เหมือนกับว่าติดอยู่ในเขาวงกตบ่วงอะไรสักอย่าง With surging tide, the waves are thrown, an entity of all its own. But on its surface you may see, reflected in the waters be, the orchestrator, pale and still, pulling strings, enacting will. Hard of head, but free of mind, unimprisoned, unconfined. With starry eyes, she sees beyond, behind our walls, beneath our pond. A soul untied, it's hers, it's free. Was then, is now, will ever be. แต่เป็นเหมือนกับพูดถึงเฟย่าว่าตอนนี้วิญญาณของเธอได้ไปสู่ Softly does the flower grow, all in time, and time is slow.
Rest a seed within the earth, but do not rush its gentle birth. Hour by hour, day by day, tune your heart to nature's way. Eavesdrop what the stars are saying, earthly tether slowly fraying, floating helpless from the worst of jealous hunger, selfish thirst. Take a moment, kneel and meet the flowers growing at your feet. Feathers flashing in the light from a sunbeam gleaming bright. I shield my eyes and turn my head, but all at once I've been misled. Light is shining on the stage, but through the railings of a cage. แอบเป็นเธอพูดทุกอย่างเป็นบทกวีไปหมดแล้วเข้าใจแล้ว What do you make of พู the ดถึง statue? แต่ละคนในมุมม I อง know เธอ that's the only harp in the whole of Tangle แต่ Tower. มันก็เป็นข้อมูลที่เหมือนไปถามทุกคนมาแล้วนะ Never ว่า actually seen a ความ real สัมพันธ์ one. ป๊อปปี้เป็น Maybe อะไร it's ยังไง from before your time. Oh, definitely. You see how old this statue is? What about the symbols? One of them looks like piano keys. Yeah, weird. This is mine. เทปจริงของ No, ป๊อปปี้อยู่ well, นี่ yes, it was. I gave it to Freya about a year ago. เคยให้ What เฟ was ย่า on ไป it? เมื่อปีที่แล้ว Nothing. แล้ It ว was blank. ไหนเธอบอกว่าเธอ Freya ให้ said she wanted to ไอ้สีชม record พู something. Any idea how it ended up underwater? Maybe someone wanted to destroy it, but got really lazy. Don't you think that's weird? That the letter isn't addressed to anyone or signed by anyone? Someone's being deliberately secretive. Or they're trying to manipulate you. When I first saw it, I thought it looked like Flora was holding a knife with blood on the tip. You don't think that anymore? No, it was a stupid thing to say. The room was dark. I was in shock. I'm just an idiot. But it was blood on the tip. If you hadn't said anything, maybe Fifi wouldn't have checked. Exactly. It's stupid. But we would have missed out on an important clue. Is it a clue? Really? Tell me how it's a clue. Tell me how it helps. Nothing about the knife makes any sense. It's just freaking everyone out. Wish I'd never said anything. It was my mother's originally. So, why is it up in Flora's room? She just gets the most use out of it. Freya would borrow it too sometimes. ก็จริงคือหลักฐานที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เธอควรจะจำได้ตอนที่เธอเข้าไปในที่เกิดเหตุตอนแรกพร้อมกับฟิตแต่เธอก็จำอะไรไม่ได้นะเห็นแค่ภาพของฟอร่าที่ถือมีดอยู่ Does this belong to you, Poppy? Now that's not really my style, is it? But who else would own a tape like this? Literally anybody? Freya would always load up the palette with all the exact colors she was gonna need. I think it helped her zone out and focus on the actual painting itself, like getting all your sheet music lined up before playing a long piece. Right. So the blob of black paint in the middle, that was for painting Flora? Flora's dress, yeah. She wears even more black than I do. What was inside? Nothing. Huh. Why is the glass cracked down one side? Natural wear and tear, maybe? No way. Freya took good care of her stuff. Whose paints are those? They belong to Felix, I think. Is that supposed to be Flora? Possibly. Oh. How nice. That belongs to Flora, I think. You get some weird insects around here, but I've never seen one like that. I'm not sure anyone has. Freya might have. She used to ก็ keep ยากจะ beetles มี in ก็ a ได้ box เพราะว่า in her room. เก็บแมลงพวกนี้ไว้ในกล่อง Why? For fun, obviously. แต่เพราะอะไรสักอย่าง Never seen that one before. Was it in the greenhouse? No, we found it in Penny's room. Right. Those petals. What about them? It's nothing. They're just unusual. I think it's kinda cool to keep 3 birds in one cage like that.
Does Penny not let them out to fly? Oh, she does. She must do. But I don't think they're allowed to go far. Penny can be a little protective. I think everybody sees something different. Did Freya ever tell you what she saw in it? Not exactly. She said something about it being from แต่เอา a จริงคือ recurring รูปเมื่อกี้ nightmare. รูปเมื่อกี้ Sorry, but if it was from a nightmare, why would you paint it and leave it in front of your bed? Maybe she wanted to take control of it. Giving something a physical form can make it easier to deal with. Well, sometimes. คือเหมือนตอนนี้ตัวละครคุยกันว่ารูปใบนี้มันเหมือนรูปสัตว์ประหลาดหรือสักอย่างแต่ว่าถ้าเราลองไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปเองไหมแต่ว่าเนี่ยรูปนี้ที่ติดอยู่ตรงผนังเนี่ยที่เธอบอกว่ามันเหมือนกับเป็นปีศาจเลยไม่รู้แล้วก็วางให้เป็นอยู่ตรงปลายเตียงถ้าดูดีๆไม่คือโครงล่างอ่ะสีแดงอย่างเงี้ยกับสีดำอย่างเงี้ยคือมันเหมือนไอ้นี่เลยนะเหมือนนักสืบฮอกชอเลยนะเนี่ยชุดที่เป็นสีแดงแล้วก็ผมทรงเนี่ยสีดำเนี่ยอาจจะเป็นรูปพอร์เทรตของฮอกชอหรือเปล่าแต่ด้วยความที่แบบวาดเป็นแอบสแตรกต์ทุกคนก็เลยดูแล้วให้ความบรรยากาศเป็นรูปอื่นก็ This is a photo of Fifi and Freya, right? Yeah, How come you're not in it? You're friends with them too, aren't you? I'm not really one for photographs. Fifi looks like she really admires Freya. Fifi's loyalty to Freya is unshakable. Hey, that's me. Not a bad likeness. It looks like you're standing in a rose bush. Is there something wrong with that? Did you find that in Fifi's room? No. ก็จริงๆมีตัวสกรู No, คน it's ที่น่าจะ just. เข้าใจ It looks like something she'd อาจ use, จะเป็น don't you think? ฟีฟี่ก็ได้นะเพราะฟีฟี่ชอบประดิษฐ์นู่นนี่ถ้าเราเอา small lens กับ real thingy you've been to the ไปให้ฟี greenhouse? ฟี่ดู What did you think? Impressive, I guess. But kind of unsettling with Fitz lurking in the shadows the whole time. Yeah, he does that. Is that a gardening trowel? Yeah, I think it ทำไมเธอ belongs ดู to เหมือนไม่พอ Fitz. ใจเมื่อเธอเห็นพลั่วนี้ Never seen him use it. Don't look at me. I didn't break it. Does anybody else use the music room? Yes. จริงตอนนี้กำลังเดาว่าคนที่แบบว่ากระจายสัญ I ลักษณ์ can รูปหัวใจ tell ไป when ทั่วบ้าน somebody else has touched the piano. ก็คือเรารู้แค่ว่าชื่อฝั่ง FF ก็คือฟิตอย่างจดหมายในห้องฟิตที่เป็นรูปหัวใจแล้วก็บอกว่าอะไรนะถึงฟิตจาก PP อ่ะ PP คนนั้นอาจจะเป็นเพเนโลเป้พอยเตอร์ก็ได้นะแต่คือ PP แต่คือพอเป็น PP ปุ๊บอ่ะแล้วฟิตจะเข้าใจว่าคนที่ตัวเองแอบชอบอยู่อย่างป๊อปปี้เป็นคนเอามาให้หรือเปล่า I see a lot of birds up in the rooftop garden. They seem to really like it up there. Why's that? It's quiet. Do you know where those earmuffs came from? I put them there. Why? I found them lying around. I think they belong to Fitz. I put them on the statue so he'd see them. I thought they looked like headphones, like he's in the recording studio with his guitar. No? If they do belong to Fitz, he hasn't taken them back yet. When did you find them? This morning. Where? I don't Puppy know,บอกว่า in มันเหมื a อนของฟิต hallway. Can't remember exactly. Where did you อีเอีย find มัฟอันนั้นน่ะเหมือน this? ของฟิตที่ It ฟิต was in ใช้ the เวลา attic. อัดเสียง Oh, huh. I forgot we even had an attic. แต่ฟิตก็เอาไปใส่ไว้บนรูปปั้นแล้วไม่เอากลับไปทำไมแล้วก็ถามเธอทุกอย่างนะ There's something about that diary อ๋อนี่ we ไง found in ต้องกดกลับ Fifi's มาก่อน room. บอกมีบางอย่างที่เกี่ยวกับไดอารี่ที่เราเจอในห้องของฟิฟี่ Something suspicious. Let's ask her about it. ซึ่งเราควรไปถามเธอก็ไปเลยแล้วกันไปถามฟิฟี่ไดอารี่เล่มนั้นซึ่งตอนแรกเราก็ถามไปแล้วแต่เธอแบบบ่ายเบี่ยงที่จะตอบอะไรจริงๆห้องเนี้ยวันเมื่อวานเรานั่งคลิกพวกอีป้ายพวกนี้ใช่ไหมกับพวกนี้จริงๆมีจุดหนึ่งที่นึกได้แล้วว่าลืมคลิกคือตรงนี้คือตั้งงานอยู่นี่นะแต่ไม่ได้กดดูเมื่อวาน Is that a snow globe? Of sorts. แล้วเข้าไปดูได้ด้วยนะเป็นสโนว์โกลบของไอเนี่ยของที่เราอยู่ Hey, look at that. It's a model of เป็น Tangle โมเดลของ Tower. Tangle There's Tower Lake and ถ้าแต่ those แก้ปริศนา weird ฟิฟี่ได้ยัง mountains. ยังไม่ได้เลยครับยังไม่ได้ข้อมูลเพิ่มนึก
ไม่แน่ใจว่าต้องใช้ข้อมูลเพิ่มไหม What are you thinking? อีสูตรตัวเลข A1191 อะไรนั่นใช่ไหมยังไม่ได้นะอันนั้นยังแก้ไม่ออก That would make an amazing souvenir. ทำไมถึงเป็นสโนว์โกลบที่แตกไม่แตกอันนี้คือภูเขาที่อยู่รอบๆที่มันเหมือนอธิบายไว้ตอนแรกว่าแบบว่า Tangle Tower อยู่กลางทะเลสาบที่รอบๆมีแต่ภูเขาสูงชันก่อนจะคุยเรื่องนี้ขอคุยเรื่องนี้กัน What is your opinion of Tangle Tower? Oh, it's impressive. Elaborate gardens, unique architecture. Must be worth a fortune. Why do you ask, Fifi? I am the heir of the Fellow family and the Remington family. This makes me the sole beneficiary of Tangle Tower. That's quite an inheritance. They can't make you do anything, Fifi. If you don't want the house, just tell them. Or just sell it. Who cares? You sound like her. I require facts. What do you know? Well, we know Freya was stabbed with a knife, and then she fell— Correction. She was stabbed with something. There was no knife found at the crime scene. Apart from the one in the painting. Which, as a mere abstract representation, does not count. Nobody has ever been stabbed by the concept of a knife. โอเคถามตาม achievement แล้วก็ suspicious Is this your diary, Fifi? We found it in your bedroom. Of course it is mine. Ridiculous question. Why is it locked up like that? You seriously require an explanation. Very well. A fairly common concept, the so-called secret diary, is favored in particular by girls between the ages of 10 So, there are secrets written in here? This particular diary is ต unused. รงนี้คือตา It ใช่ไหม doesn't look อีกข้างๆ unused. ผมตรงนี้มันคือตาฟิฟี่ใช่ไหมมันคือฟิฟี่ไดอารี่และเธอก็ได้เขียนอะไรข้างในมันคือไดอารี่ของใครสักคนมันไม่ใช่ไดอารี่มันไม่ใช่ไดอารี่ของฟิฟี่เพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้เช็คจากรูปแล้วว่ามันเป็นไดอารี่ของ It's somebody else's diary. How could you arrive at that conclusion? Freya. It is kept in my bedroom. It is mine. ถ้ามันถูกเก็บไว้ในห้องนอนของฉันมันก็ต้องเป็นของฉันสิเพราะนั้นเราต้องการเบาะแสบางอย่างเพื่อมาเทียบกับไดอารี่เล่มนี้นะจะได้บอกว่ามันไม่ใช่ของเธอซึ่งหลักฐานนั่นคือสิ่งนี้นั่นแหละแน่นอน Let's take a closer look at this. จะบอกไงว่าเป็นรูปดาวเหมือนกัน This book หรือตรงไหนก็คือ Secret Diary บุ๊กมาร์กแม่อยากให้มันโฟกัสรูปดาวอ่ะเป็นอย่างนี้ก่อนก็ได้ This blue book ตาแหละขยับได้ใช่แต่ว่าตามันต้องไปอยู่ข้างขนาดนั้นเลยมันคือกระเด็นออกไปอยู่ข้างติดกับอยู่ตรงหูเลยนะ This blue book is somewhat similar to is the same thing as the secret diary which prove it belong to Freya. This blue book is the same thing as the secret diary, which proves it ก็คือ belonged หนั to งสือ Freya. เล่มนี้เป็นเล่มเดียวกับ You were secret hiding diary Freya's diary in your room,ที่ and Freya you ถือ kept it locked, too. Why would I do either of these things? ทำไมคุณถึงคิดว่ามันเป็นสิ่งเดียวกันแล้วทำไมถึงไปถูกเก็บอยู่ในห้องนั้นชีทมิวสิกอันนี้อยู่ในห้องป๊อปปี้แสดงว่านี่อาจจะเป็นหลักฐานในชิ้นหนึ่งแต่ตอนที่เราเข้าไปเมื่อวานไม่ได้คลิกแต่อันอื่นเราเจอหมดแล้วWhat's away suspicion of didn't know about didn't want anyone to see น่าจะใช่ฟิฟี่ไม่ต้องการที่จะให้ใครเห็น personal secret ที่อยู่ใน Freya Diary Fifi didn't want anyone to see personal secrets within Freya's diary. เพราะฟิฟี่ไม่ต้องการให้ใครเห็นความ I ลับ know นั้น Freya was your friend, but if you're trying to hide something,
You did ฉัน not รู้ว่า know เฟย่าเป็น Freya, เพื่อน so เธอ this แต่ว่า might เธ be อพยายาม difficult to ซ่อนอะไร understand. She did her own thing, in her own way. By concealing Freya's written accounts, it is simply my intention to preserve her innocence. Innocence? Might be easier if you just let us read the diary, Fifi. Very well. I will open it. However, as you read it, please remember, Freya was the most kind and the most wise person I have ever known. บอกว่าเดี๋ยวฉันเปิดให้ Unlocked the แต่ว่า diary. ถ้าคุณได้อ่านโปรดจำไว้ว่าเฟย่าเป็นคนที่ใจดีแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดมากด้วย Finally. What's in there? เรามาดูกันว่าข้างในไดอารี่เล่มนี้มีอะไรบอกว่าอะไรเนี่ยด้านหลังของมันดูใหม่ในช่วงเวลานี้ซึ่งมันไม่ใช่ฉันควรปล่อยมันไปหรือเปล่าบางทีฉันควรที่จะแบบเขาเรียกอะไรนะพับภาพนี้ทิ้งไปอะไรSo better work มันบอกว่าตอนนี้เหมือนกับว่ามีแล้ว2แต่ว่าต้องการเพิ่มอีก2แล้วก็ได้เจอตอนนี้คนพบว่าตัวเองเนี่ยอยู่มาครึ่งทางแล้วก็พยายามเปรียบเทียบสิ่งนั้นกับฮาร์ปอยู่ซึ่งฉันเห็นมันมีทั้งหมด5อันแล้วก็เธอทำสิ่งนี้กับพรรคพวกของเธอเดี๋ยวแป๊บนึงพูดถึงอะไรวะเนี่ยเสียงแหบไม่ค่อยสบายแหบจริงแหละแหบจริงช่วงนี้เจ็บคอกินน้ำรัวๆมันก็เธอพูดถึงฮาร์ปอันนั้นหรือเปล่าอันที่อยู่ในสวนเขาบอกว่ามี2นะเราต้องการอีก2แต่ว่าจริงๆทั้งหมดมี5ขอคุยกับฟิฟี่เรื่องหลักฐานอื่นๆด้วยเลยแล้วกัน Name, Flora Fellow. Age, 44. Profession, unknown. Likes, unknown. Dislikes, unknown. อันโนนทุกอย่างไม่ได้ Isn't นะ she your mother? How do you not know anything? เธอเป็นแม่ I ของ believe other people may เธอ have เป็นแม่ของ discovered คุณไม่ใช่ methods เหรอ of เธอคุณ reaching ควรจะ her, รู้จักเธอ but มาก I กว่า have นี้หรือ little เปล่า capacity for interpreting non-verbal communication. And แทบไม่ค่อยได้คุย how long has ด้วยกันเล Flora ย been เพ ราะเธอเป็นคนเงียบๆทุกคนบอกว่าฟอร่าเป็น She's คนเงีย always บๆหมด been เลย quiet, ฟอร่าเป็นคนใบ้ด้วย willing to speak when necessary, but not more. อ๋อยัง So พูด what ได้อยู่ happened to make แต่ her ว่า stop ไม่ได้ talking พูดบ่อยขนาด entirely? นั้น She suffered a great loss. ต้องเอาหลักฐานหรือสักอย่างไปปาหน้าใส่เธอแล้วเธอถึงยอมพูด Name, Felix Fellow. แล้วจะอธิบายอย่างนี้ทุกคนใช่ไหม Profession, none. Likes, collecting objects of negligible monetary value and assigning them personal value. Dislikes, the inescapable realities of human existence. Notes, Felix is my father and legal guardian. And, is he a good dad? I have no ก็คือทุก point คน of ถูก comparison, ฟิฟี่บันทึกไว้เป็นแบบข้อ but มูล I แบ would บ say เหมือนสเตตัสตัวละครสักอย่าง No. ชื่ออะไร Why อายุ not? เท่าไหร่ you asked me a binary question. Do not get upset that I provided one of the two possible answers. What makes him a bad father, Fifi? He has trouble expressing his emotions and something of a willful detachment from reality. Huh. Just like you, then. Grimoire. No, he is quite correct. Name, Fiona Fellow. Age, 19. Profession, amateur microbiologist. Likes, the meaningful archiving of information. Dislikes, the superfluous window dressing accompanying the majority of human contact. Notes, kindly disregard the polysyllabic form of my given forename and refer to me instead as Fifi. How come you prefer Fifi? How come you prefer Grimoire? How are you related to the other fellows? Fitz is my cousin. His father, a man named Flint, was my uncle.
Was? I do not know if Flint is alive or not. He left Tangle Tower a long time ago. And what about Freya? How are you related to her? ก็คือถามทุกอย่างพ่วงไปด้วยเลยแต่ว่าฟิฟี่บอกว่าเธอไม่ค่อยชอบชื่อฟิโอนาเท่าไหร่เลยให้ใช้เป็นฟิฟี่แทนนั่นคือเหตุผลว่าทำไมทุกวันนี้ทุกคนถึงได้เธอว่าฟิฟี่ Name Haksha. Age unknown. Profession private detective. Likes, quote, being left alone. Dislikes, quote, being constantly badgered by a weirdo nerd with a clipboard. เดี๋ยวนะก็คือเป็นคนนอกอะไรก็เลยรู้แค่นั้น Name Freya Fellow. Age 19. Profession artist. Deceased. Understand this. Most people find me difficult. They exhibit a noticeable degree of discomfort when talking to me. There เข้า it ใจแล้วว่าทำไมคนอื่นคุย Freya, กับฟิฟี่ไม่ who รู้เรื่อ had ง a way of being an exception to any given rule, was not at all like this. She is very important, and I will not rest until I understand what has happened to her. แต่ Did ชอบ you ชุดฟิ spend ฟี่ a มาก lot มัน of ชุด time แบบ with ชุด Freya เย็บๆอะ recently? I will say this. In the past year, Freya became 1. Increasingly independent, and 2. Increasingly isolated. Do you know why? I do not. If you are looking for a speculative, ก็จริงคุย empathetic กับฟิฟี่ opinion, ได้ข้อมูลเยอะ try กว่าอยู่เพน asking นี Poppy instead. The three of you are friends. We are of a similar age, and all highly gifted. 1 scientist, 1 artist, and 1 musician. Sounds เป็ like นเพื่อนส quite a นิทกัน team. 3 คนคนหนึงคือนักวิทยาศาสตร์คนหนึงคือศิลปินแล้วคนหนึงก็คือนักดนตรี Name Fitzfellow. Age 24. Profession cryptobotanist. Likes soil, dislikes electric lights. Hang on. Cryptobotanist? คริปโตโบตา I นิส thought คือ he อะไร was just a gardener. That may well be his preferred label. Mine, however, is more accurate. Do you and Fitz not see eye to eye, Fifi? We do not. Well, I wouldn't have thought so. He's well over 6 foot and you've got to be just barely 5. So what's your problem with him? Exactly 1 week ago, I witnessed him sneaking up Pointer Tower. He was making every effort to avoid detection. So? He was also carrying a knife. บอกว่าฟิตเป็นต้องมองแถวพอยเตอร์ทาวเวอร์แล้วพร้อมกันเอามีดไปด้วยนั่นนะเอาไปทำอะไรวะ Name Percival Pointer. Age 57. Profession none. I'm ไม่มี pretty ความเชี่ยว sure ชาญ he's ใด an astronomer. Oh, yes, of course. How uncharacteristically forgetful of me. ๆแต่เธอไม่ได้เชื่อถือความเป็นแอสโทรโนเมอร์ของพอยเตอร์นะ Name Penelope Pointer. Age 27. Profession ornithologist. Likes birds. Dislikes insects. Notes Penelope is very beautiful. I have never had มี very โน้ต much ว่า in very common with beautiful her. แล้วทุกคนน่าจะยอมรับความสวยของเพเนโลปี้หรือเปล่า Name Poppy Pointer. Age 19. Profession Apparently Poppy has defaced my notes. Under profession, I had of course originally written pianist, but she has crossed that out and written the ghost of Christmas yet The Ghost to of come. Christmas Yet to Come คือป๊อปปี้เป็นคนมาแก้เองเลยนะคือในเอกสารของฟิฟี่บอกว่าในความเชี่ยวชาญของเธอฟิฟี่เคยเขียนว่าเป็นแบบนักเปียโนแต่ป๊อปปี้มาขีดทิ้งแล้วก็บอกว่าเป็นผีแห่งคริสต์มาสที่ยังมาไม่ถึง The statue itself does not interest me, but I do wish to know about those symbols on the harp. Have you deciphered their meaning yet? We're working on it. จริงอะสวยจะสวย แต่ขนาดฟิฟี่ยังบอกว่าสวยเลยนะขนาดฟิฟี่ที่คุยกับเธอไม่รู้เรื่องด้วยความแบบ intellectual level อะยังบอกว่าเธอสวยเลยนะ This belongs to Poppy. In fact, she owns a number of cassette tapes. What happened to it, though? It has been left underwater for an extended period of time. Right. But ถ้า why? ฟิฟี่ก็รู้ด้วยนะ I ว่าเท do ปมัน not โดนทิ้ง know ไว้ why. แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงโดนทิ้งเอาไว้ Curious. บอกแค่ว่าน่าสนใจ Freya แค่ is normally highly skilled at capturing someone's likeness, but in this painting, she has accidentally made Flora look quite young. I think she was just being kind. Why is that kind? Anyway, I'm far more interested in what Flora is holding. I performed the test on the red paint myself. I discovered that it was in fact not paint, but blood.
What made you want to test it in the first place? แต่รูปนี้ทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่าแบบ She told me she thought the painting ป looked ลาย like มีด a นั้นเป็น bloody เป็น knife. เลือด I told her not to be แต่จริง ridiculous. ๆคือแสดงว่า My จริ mother งๆมันอาจ owns จะไม่ no ใช่มีด such ก็เลยห knife. รือเปล่าคือ But then I noticed that the color was slightly too dark. เฟย่าพยายามวาดฟอร่าที่ถืออะไรสักอย่าง แต่แค่ว่าเพ You ราะว่า noticed that just from เลือด looking มัน at เลย it กระเด็น once? ไปโดน Of course. ทุกคนเลยเข้าใจว่าเลยมันเลยทำให้ดูเหมือนเป็นมีดอ่ะจริงๆอาจจะเป็นแบบพวกถือใบไม้ถืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าถือขนนกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า The gramophone belongs to Poppy, but I believe she gave it to my mother, and my mother often loaned it to Freya. Or maybe it is the other way around. When did it get cracked? I cannot pinpoint it exactly. All I know is that it must have แต่ happened ถือว่าทีม sometime ทีม in เขียน the บท last โหดเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้ทุกอย่างถามตัวละครตัวหนึ่งได้หมดแล้วเขาต้องเขียนบทให้กับทุกคู่ของสิ่งที่เราเอาไปถาม Is she ขำทำไม laughing? ขำทำไมเอาเทปที่พังของสีชมพูนี่ให้ดูแล้วเธอข The red paint on the brush is not paint. It is blood. Same for the palette. So Freya added the blood to the painting herself? Or blood got on the brush and palette some other way? I do not know the answer. ำแต่ไม่มีเลือดบนเนี้ย That belongs to my mother. I think she must be fond of eggs. There are a number of egg-shaped carvings to be found in the garden and in the grand hall. Yeah, what's the deal with all the eggs? Some ใช่ไหม people... รู้สึกอาจจะเป็น Just ใบไม้ like หรือ eggs. ขนนกเพราะท่าถือมันคล้ายมากเลย มันดูไม่เหมือนมีดอะแต่แค่ว่าเพราะว่าทรงอะมันเหมือนมีดแล้วนั่นตรงปลายอะมันจะมีเลือดไปติด Fifi, Look, did I'm you gonna test mold the the red medium paint in this pot? Yes, I did. I discovered it too was blood, not paint. A whole pot full of blood? Not a whole pot. It is only partially full. Yeah, but still. Doesn't that freak you out? No. In fact, it may be considered rather reassuring. A wooden carving of my father, made by my father. Although, now that I look at it, I do not understand how he was able to paint the red parts without any red paint. แต่อันนี้สงสัยเหมือนเราที่บอกว่าเขาทำส่วนสีแดงได้ไงทั้งที่เขาไม่มีสีแดงแต่ว่าสีแดงสุดท้ายเราไปเจออีกที่หนึ่ง It is a model of Freya, made by my father. A model of Flora, you mean? And a man with a beard. And a little red and white creature. Why would my father make a model of Freya? Now this is interesting. Where did you find it? In the astronomy tower. And yet, it does not concern the field of astronomy. Nope. In fact, you could even say that entomology is the exact opposite of astronomy. Yeah. entomology เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับ I would not say that, however. astronology Oh. You wouldn't? มันเป็นศาสต No, ร์ของ it would be quite ไอ้เนี่ย naive. แมลงอ่ะกี To ตา study กี science ตา in วิท any ยากับ field is to ดารา study ศาสต the ร์ connections ฟิฟี่บอกว่าเป็น between เรื่องที่ตร all งข้ามกัน matter มัน in ไม่ the ควรจะไปอยู่ universe, ด้วยกันได้ living เพราะว่าเราเจอห or นังสือเล่มนั้นใน inanimate. หอดูดาว It is a flower. It reminds me of something, but I cannot say what. รู้สึกเหมือนเราใช่ไหมเพราะว่าพอเอาอันนี้ให้ดูแล้วฟิฟี่ก็บอกว่ามันทำให้เธอรู้สึกเหมือนอะไรสักอย่างแต่ฉันไม่อยากพูดรู้สึกเหมือนเพนนี Who is this her to whom the message refers? Well, I don't know exactly. Then how can I meaningfully evaluate this object? Next! I am scared of birds. Why? It is an irrational fear. I have no suitable explanation. Oh. I believe Freya was attempting to communicate something through this painting. Any idea what it ใช้สำหรับ was? ติดต่อบาง I อย่า am ง not ข the ณะที่วาด person รู to ปนี้อยู่ ask. All I see is a blood-red mountain with angry storm clouds brewing above เห็น it. ภูเขาที่เต็มไปด้วยเลือด As สี such, แดงแล้วก็ I ท้อง cannot ฟ้าที่เกรี้ยวกราด ascertain any meaning from it whatsoever. This photograph is my favorite photograph. So, why'd you rip it in half? That was not me. Besides, ใช่ดูอย่าง it นี้ was ก็เพน not นี a half that was ripped ดูไง off. ดอกไม้อันนั้นก็ It เหมือน was เพนนี only a third. There is a drawing of me, a drawing of Detective Hawkshaw, and a drawing of Poppy and Fitz. พ็อปแล้วทำไมต้องเงียบไปด้วยเมื่อกี้ให้บอกเป็นรูปที่วาดรูปป๊อปปี้กับฟิตแล้วป๊อปเฉยๆทำไมวะ This belongs to Professor Pointer, does it not? No, I don't think so. Who else would own such a pointless little telescope?
It's a telescope. Oh, yes. It has a telescopic lens. It could only be used for looking at things that are far away. The fruit here has a unique chemical makeup. It makes them completely pointless, unless you wish to cut it down and sell it as a precious stone. It's not edible. Depends On what? on the structural แต่ integrity มัน of เหมือ your นที่ teeth. นี่จริงนะเหมือนพวกหินอัญมณีเพราะว่าตอนที่ดูก็คืออีผลไม้เนี้ยสีประหลาดแล้วมันแข็งด้วยอะแล้วบีบอกว่าเหมือนเจมสโตนเลยอย่าบอกนะว่ามีชื่ออื่นอีกป๊อปอะไร นั่นสิป๊อปอะไร That blade. It's a trowel for gardening. It is. มันเป็นพลั่วที่ใช้สำหรับทำสวนแต่ว่าฟีฟี่มองเป็นมีดได้มันอาจจะเป็นหรือจริงๆนี่คืออาวุธที่ใช้ Why did Poppy leave shards of glass all over this statue? What makes you think it was Poppy? The statue lives in the music room. Who else would it be? อีกแล้วขับอยู่แล้ว Is that in the photo? I'm quite sure that I have no idea. ไม่ยอมบอกด้วยนะว่าเป็นรูปป๊อปปี้แต่ว่าขำเหมือนกันตอนที่เห็นอีเทปสีชมพูนี่แหละตอนเห็นเทปสีชมพูเห็นรูปเนี้ยก็เธอก็ขำแบบนี้ What a mess. Penelope should tidy up after herself. These weren't dropped by ขำกบ Penny. เกลื่อน They were dropped by birds, I think. My argument stands. แต่ดนตรีห้องนี้น่ารัก Earmuffs do not go on statues. Is this yours, Fifi? I do not recognize it. And besides, I would have no use for such a thing. Perhaps it could be used to hang wet laundry? Was that a joke? Yes. เป็นมุกที่เหมือนกับไม่เก็ตกี่มัวต้องถามซ้ำว่านั่นใช่มุกใช่ไหมขอไปดูโน้ตหน่อยจำได้ว่ามีโน้ตเพลงอะที่อยู่ห้องนั้นแต่ตอนนั้นคลิกแล้วมันไม่ได้เป็นเบาะแสมาแต่ทำไมอยู่ตอนที่เราแก้เมื่อกี้มันเป็นเบาะแสมา Sheet music. Presumably. Only a few notes. I'd barely even call that music. Yeah, it's been framed though. Must be important for some reason. ทำไมจะต้องเป็นชีทที่สำคัญเพราะว่ามันอยู่ในกรอบแต่ว่าทำไมน่าจะขำที่เมื่อก่อนป๊อปปี้เป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้เป็น EP ก็จริงเนี่ยชีทของมิวสิกที่ตอนใส่กรอบไว้แล้วก็มีการแบบตกแต่งด้วยกุหลาบด้วยนะซึ่งเป็นภาพที่ล้าสมัยไปแล้วเอาไปถามป๊อปปี้หน่อยทำไมต้องใส่กรอบ Yeah, it's mine. เล่นให้ฟังหน่อยสิ Can you play the tune for us? Sure. It's literally 8 notes. I have it มัน memorized. มีแค่โน้ต8ตัวที่ฉันจำได้ทำไมเวลาดีดเป็นโน้ตต้องแอนขนาดนั้น Yeah, it's mine. มีคำถามหนึ่ง What's so special about it? I got it from my teacher. It's the first piece I ever learned. How long have you been playing? Since the day I turned 6. Family tradition. I was really excited to start learning. As soon as I got out of my first lesson, I told Freya and Fifi all about it. When I arrived at my second lesson the next day, Freya was there too. She hadn't asked permission, just showed up. For 2 whole years, the teacher taught us both. Was Freya any good? She would have been even better than me, if she'd stuck with it. But one day, she just stopped coming to lessons. Why? That's just it. There was no reason. That's when I realized ก็คือไปเรียน things มา were ด้วยกัน different for her. ไปเรียนมาด้วยกันสุดท้ายเหลือแค่ป๊อปปี้เรียนคนเดียว An item from Poppy's childhood. Her earliest piano lessons hold some special significance for her. Why's that? No idea. She has never graced me with the details, and I am not forthcoming enough to ask. You two are friends, right? We are, yes. But
It is clear to me now that Poppy has become tired of my company. Is it anything to do with Freya? Oh, no. The changes in Poppy's mood have nothing to do with Freya. Her concerns simply lie จริงๆถามฟี elsewhere. ฟี่ได้ข้อมูลเยอะเหมือนกันนะกับหลายๆ evidence ยกเว้น2 อันเนี้ยที่แบบว่าเธอขำกบเกลื่อนจริงๆมีเบาะแสบางอันที่เห็นแล้วรู้สึกอันนี้คือคนที่เรา suspicion ไปแล้วยังเหลืออีก5 คนที่เราต้องปลด suspicion ขึ้นมาจุดที่น่าสงสัยจากเบาะแสทั้งหมดอีกจุดหนึ่งคืออันเนี้ยกับอันเนี้ยเรื่องดินอ่ะว่าทำไมมันเป็นดินสีฟ้าเหมือนกันแล้วก็มีอันนึงก็คือเรื่องสีที่ใช้ว่าสีอันนี้คือสีที่เฟย่าใช้เนี่ยซึ่งฟีฟี่บอกว่าสีที่เฟย่าใช้เนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ยมันเป็นเลือดอยู่แล้วนะไม่ใช่สีตั้งแต่แรกแล้วก็อันนี้ฟีฟี่ก็บอกว่าเธอสับสนว่าทำไมฟิลิกถึงวาดสิ่งนี้ลงสีแดงได้บนสิ่งนี้ได้ให้ไม่มีสีแดงอยู่แต่ในนี้มันมีสีแดงอยู่ซึ่งเอามาปาดหัวนกจะถามฟิลิกเรื่องนี้หน่อยดีกว่าก็ไล่ถามทุกอย่าง Dearest Flora, a remarkable woman. Yes, been married over 20 years now. You two still get on? Of course. What a question. She hasn't gone quiet on you. It's true she has an independent streak. She's had it her whole life. She's the youngest of 3. Always something of a lone wolf, you know? Just the way she is. Lone wolf is putting it lightly. She doesn't seem to want to talk to anyone. She just likes time to herself, away from the company of other humans. Fit Other มันเป็น humans? FIT แล้วค่อย Z Yes, other people, you know. เดี๋ยวลองไปหาดูแต่ว่าตอนนี้สงสัยฟิลิกว่าแบบทำไมสีแดงอยู่ที่ฟิลิกแต่ว่าสีแดงที่เฟย่าไม่ใช่นั่นเป็นเลือด We did. She's going by Fifi these days. So I've heard. I asked her some weeks ago, what's wrong with your ไม่เป็นไป real ได้ไหม name? ว่าถ้าเกิดว่าอั She นนั้น told น่ะ me, สิ่งที่ get this, she ฟอ wanted ร่า a ผิด name with an even number of เธอตั้งใจจะลง syllables. สีแดงแล้วเธอไม่รู้ว่ามันเป็นเลือดแล้วถ้าเกิดว่าสีแดงที่จะลงตั้งใจจะลงไปทั้งอันมันก็ต้องมีกีบกุหลาบหรือขนนกสี What แดง makes you สักอย่า think ง she made that up? I happen to know the แต่ดันลงไปได้แค่ตรงปลาย reason she แล้วดันตาย prefers ก่อน Fifi over Fiona. Oh, yeah? It's what Freya called her. ถูกไหมเพราะว่าจะให้ดูซูมให้ดูทีเนี่ยถ้าเกิดว่าสิ่งที่เธอถืออยู่มันเป็นขนนกสีแดงแล้วตั้งใจจะลงสีแดงให้เต็มทั้งอันแต่ดันลงไปได้แค่เนี้ยแล้วตายก่อนแล้วด้วยความที่พอแบบว่าทุกคนมาสืบมันก็แบบว่าบอกว่ามันคือเลือดเนี้ยก็เลยยิ่งมองหนักว่านี่คือมีดจริงในรูปเนี้ยมีอีต้นเนี้ย2 ข้างนะจากรอยสเก็ตของเฟย่าแต่ว่าตอนที่เราขึ้นไปดูมันเหลืออยู่ข้างเดียวมันอีกข้างมันไม่มี Quite the character, eh? A fellow member of the Order of the Crimson Cloak. Is that a real thing? No, I just meant because we both wear, you know, red capes. แค่เป็นคนที่ใส่ผ้าคลุมสีแดง Has she questioned you yet? If you call that question, เขาได้มาถามอะไรคุณไหม she seemed bored by everything I had to say. I คุณเรียกได้ว่านั่นคำถามเหรอเธอเหมือนเบื่อทุกอย่างเวลาจะมาถาม supposedly ฉัน Hawkshaw is searching for some rare item, something called the Golden Beetle. แล้วก็เหมือนฮอกชอนพยายามหาโกลเด้นบีเทิล It's probably a ใน bunch สถาน of ที่แห่งนี้ sensationalist rubbish. You reckon? Quite sure. There is no treasure called the Golden Beetle. How do you know? Because I would have heard of it. บอกว่าเป็นสมบัติหรือของหายากนะแต่ว่าคนที่ฟิลิกที่บอกว่าตัวเองเป็นนักล่าสมบัติกับผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย Fitz? I don't trust him. He's slippery. Never commits to anything. Brain like an onion. An
onion. Did you two have an argument? No, but my daughter doesn't like it at all, and I trust Fiona's judgment entirely. ซึ่ง She's เชื่อ a คำตัด very สินของฟิโอน่า vigilant ที่ young แบบว่า woman. เขาดูไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เพราะว่าเชื่อว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยคือลูกสาวอัญชันฉลาด Percival Pointer. Good old... So, what do you reckon? Is he the murderer? I don't know, maybe. We still need... That is not information we're willing to share at this โดนพูด time. ตัดบท I'm just saying, keep an eye on him. Holds on to a lot of bitterness, does old Pointer. Just because he's always struggled to support his family. Slightly pathetic, really. And how long have you known him? แต่รอยสัก Over บนตัว 35 years. ฟิลิกก็คือเหมือน Childhood คน friends? ที่แบบเป็นนักผจญภัย Rivals? พวกนั้น Don't know if I'd do him the Do home honor or of what? considering him my rival. Penelope seems to have really settled into a groove. She struggled a bit when she was younger, always a little estranged. How come? Well, she was mostly raised by her uncle, and he really only makes time for his own daughter. Now, of course, she's bringing the two families together through her marriage. It's a nice gesture, heartfelt, but futile. Poppy's a good friend to my daughter, always has been. I think they get on well เหมือนกับ because they're so เพนนีคือฟิลิกบอกว่าแบบ different. เป็นคนที่พยายาม Different, like how? ตามหา Poppy is สามีอยู่ she's quite มีคนพยายามยัดเยียดสามีให้เธอ introspective, good with feelings. ก็คือลุงเธอนั่นเอง Not so much. Still, Poppy always seems to be sulking about something. The heavy, heavy price of emotional intelligence. Charming, isn't it? Yes. Built by the Remington family originally. Dear Flora's father and his associates. But now it's owned by you? By the Fellow family? The Fellows and the Pointers have both come to claim a certain degree of ตอนนี้เป็นของทั้ง ownership. คู่นะ And เป็น who ของ named ทั้ it งของ Tangle ตระกูลที่ Tower? เป็นเจ้าของ Flora chose the name. ถ้ามาเห็นชื่อ Tangle What does Tower it mean? ฟอร่าเป็นคนเลือก I think it was her intention that it mean nothing at all. Something of a fresh start. From what? ขอให้เหมือนกับเป็นการเริ่มใหม่ของการอยู่ร่วมกันของสองตระกูล she had some kind of ก็เลยให้ชื่อนี้แทน disagreement with her siblings. After they moved away, Flora changed the name of the house. I think perhaps she hoped it would make them feel unwelcome, yes, less likely to come back. That's kind of extreme. Yes, it is rather, isn't it? What's this? It's my case file. It's how I know what I'm supposed to be doing. You mean to say you're bound by the limits of what's written in this little document? Sounds dreadful. I find it comforting. ก็มันเป็นเรื่องปกติของนักสืบอยู่แล้วปะ Rather โอ้ ugly, เก็บ isn't it? ข้อมูลทุกอย่างในกระดาษเล็กๆนี้เหรอเป็นไปไม่ได้หรอก Years of wind and rain have not been kind to it either. Do you know what it is? The creature, I mean. It's connected to the Remington family history in some way, but I can't recall. ดูจากพินอันเนี้ยน่าจะต้องไปเก็บมาจากไอ้นี่แน่ๆเลยอะไปเก็บมาจากเสียงที่มีอยู่ทั่วบ้านแล้วก็สัญลักษณ์มันมีรูปกระดิ่งมีรูปปลารูปเป็นโนแล้วก็รูปนกก็คือเก็บจากไอ้ตรงท่าเรือตอนแรกที่นกร้องกระดิ่งเก็บจากหน้าบ้านเป็นโนเนี่ยก็คือเอาโน้ตอันเนี้ยไปให้ป๊อปปี้เล่นแต่อีรูปปากเนี่ยมาจากใครยังไม่รู้ That looks like it might ลองฟัง belong ใคร to สักคนร้องเพลง Poppy. I'm as confused as you are. หรือมาจากเทปอันนี้เพราะเทปอันนี้จริงๆมันเป็นเสียงคนทำอะไรสักอย่างอาจจะเป็นเสียงเทปอันนี้ก็ได้ It would have been a beautiful painting. Rather a shame Freya was unable to finish it. Nothing about it seems strange to you. Well, all these modern paintings are slightly strange, aren't they? The emotion of the piece taking over from, say, anatomical accuracy. What about the knife in Flora's hand? A knife? That's what you see? You นั่นคือสิ่ง don't? ที่คุณเห็นเหรอว่ามันเป็นมีด As I was saying, Freya's artistic approach distorts certain shapes. Hard to say exactly what we're looking at. เนี่ยคิดเหมือนเราเลยซึ่งมันแบบบอกได้ยากเหมือนกันนะกับการที่จะบอกว่าสิ่งที่ฟลอร่าถืออยู่คืออะไร Flora's quite fond of that old thing.
It's in poor shape, though. Do you know what happened to it? Can't say I do. That looks like it might belong to Poppy. พอเป็นเทปปุ๊บก็บอกว่าน่าจะดูเหมือนเป็นสิ่งที่ป๊อปปี้เป็นของป๊อปปี้ทุกอย่างเลย I think we'll give her a pass, given the circumstances. Ah, yes. So we shall. Does Florin normally keep something in here? She must do, but I admit I've never managed to work out what. Why not just ask her? I feel like if somebody keeps something locked away in a ceramic egg, it's because they don't want to be asked about it. Rules to live by. Looks like Freya's paints. Do you know why the pots are cracked down one side? No, that's very odd. They're normally in excellent condition. You seem pretty sure about that. I've been carving for a couple of years now. ใช้เวลา2 ปีเลย I was hopeless when I started, but 2 ปี it ในการ didn't สลัก take มัน me ขึ้นมา long ด้วยนะ to master it, as you can see. Do you paint them yourself too? I do indeed. Freya kindly taught me the basics. Nowadays, I can make just about anything I can imagine. Of course, this particular model is a self-portrait based on hard fact. Hard fact, huh? So, you own a sword, Felix? Of course. I own a great many. But my weapons are stored well away from Tangle Tower. มีการมาถามว่าเธอคุณมีดาบด้วยเหรอเพราะว่ามันบอกว่ารูปสลักอะไรคือทำเป็นตัวเองใช่ไหมแล้วมีการบอกว่าใช่ฉันเก็บดาบไว้ห่างจาก Tangle Tower ฉันมีมากมายก็คือไม่มีนั่นแหละ Ah, you found it. What do you think, huh? I had to rush the final touches a little bit. It turned out all right, though. What's it supposed to be? It's Flora, of course. Flora. Surrounded by all her favorite people. บุคคลที่เธอชื่นชอบก็คือนกไอ้อันนี้เฟย่าเข้าใจแต่นี่ก็คือนกเป็น people ที่เธอชื่นชอบแล้วอีกคนนึงคือใคร Why would someone lock up a book like that? We think it's a secret diary. Aha! Teenagers are funny, aren't they? Where did you find that? It was in the library. แต่เหมือนนกอันนี้เหมือนกันนะนก How odd. ลิงพินอะไร What's this all about? Some kind of rare jewel? แล้วก็โม้มาตั้งแต่แรกแล้วว่าตัวเองเป็นแบบ treasure about hunter real insect. If it's made of gold, then it's made of gold. มันจะเป็นแมลงได้ไงถ้ามันทำจากทองมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ทำจากทองสิจะเป็นแมลงได้ยังไง might belong to Fitz. อันนี้น่าจะเมื่อกี้น่าสนใจ might belong to Fitz. เนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นของฟิต Goodness me. Bizarre things, aren't they? Penelope seems rather attached to them. Do you not feel sorry for them in that little cage? Come now, I'm sure they could leave if they really จริงทุกคนรู้สึกนะทุกคนรู้สึกเหมือนกันเมื่อถามเรื่องนกว่ามันดูไม่ควรเอานก3ตัวไปยัดไว้ในกรง That's one of Freya's paintings, is it not? It's impressive, but a little miserable for my tastes. My daughter Fiona and her best friend, they grow up so fast. Do you know why it's ripped like that? Ah, yes. I didn't even notice. No idea. Freya was quite the talent. She had a way of capturing the spirits of her subjects. Not in an evil way, in a good way. Why don't you ask Fiona about that one? Looks like her area of expertise. เธอก็บอกว่ามันน่าจะเป็นกล้องที่เราให้เราไปถามไอ้นี่ให้เราไปถามอะไรนะให้ไปถามเขาเรียกอะไรไอ้นี่เมื่อกี้ถามฟิลิปบอกให้ไปถามฟิโอน่าก็บอกว่าให้ไปถามพอยเตอร์ก็จริงเพราะแมลงจะมีส่วนประกอบของทองได้หรืออย่างมากก็แค่3 สีเรืองแสงได้มั้งแต่ว่าในหนังสือบอกว่าเป็นแมลงที่มีส่วนประกอบของทองถึง 90% เลยนะ I've never seen that before. Looks valuable.
Now this is still in very good condition, apart from the crack, of course. What about those shards on the inside of the horn? Looks like somebody broke a glass and was trying to conceal the evidence. ก็พยายามทำให้แก้วที่อยู่ในนี้แตกเพื่อที่จะปกปิดหลักฐานบางอย่าง Oh dear. Do you know who this is? Not a clue. เงียบทุกคนเงียบหมดรูปนี้คือรูปป๊อป Is ปี้ that a clue? Really? It might be. นั่นเป็นเบาะแสอย่างนั้นหรืออาจจะเป็นก็ได้นะเข้าใจแหละว่าคนเห็นขนนกบางทีก็แบบเป็นเบาะแสอะไรด้วย The statue was up in the rooftop garden. Yes, it's been there a while. You can see the brass is slightly tarnished by the elements, but it's not too bad. Might be salvageable. What is it? We don't know. We were really hoping you would. My friends, shed your hope and let it fall free like sandbags from a hot air balloon. That's the most depressing idiom I've ever heard. I've never been one for music. Why not ask Poppy instead? ให้ไปถามป๊อปปี้แล้วก็ไปถามมันแล้วแหละ There's something about Felix's painting supplies. มีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ painting supply ของฟิลิป Something บางอย่างที่มันดู suspicious. น่าสง Let's สัย ask him about it. ก็ถามเลย There's something about the แล้วก็มีบาง image อย่าง of ที่ Flora in the painting. เกี่ยวกับรูปของฟอร่า Something ซึ่งบางอย่างที่ดูน่าสงสัยแมลงบ้าอะไรเนี่ยหรือทองแท้หลอกเป็นรูปทรงแมลง Let's ask her about it. ถามฟิลิปก่อนค่อยไปถามฟอร่าอีกทีปกขึ้นมา So, about this paint we found in your room. Nothing suspicious about it. I used it to paint, obviously. Totally normal thing to do. We never said it was suspicious. Come on then, out with it. What exactly are you accusing me of? It's not the right color not your paint pot เนี่ย It's น่า not จะไม่ your ใช่น่าจะ paint ไป pot. เอามาจากของ Did you take it from somewhere else? เฟย่า What on earth? It's definitely mine. I even have proof. Look, the lid matches the ones on all my other paint pots. End of discussion. That's not the end of the discussion. We need a clue to compare with Felix's red paint. Something to prove who it actually belongs to. ให้เทียบให้หาของเทียบว่าตกลงจริงๆสีที่มันตั้งต้นมาเป็นของใครกันแน่ต้องนี่สิเพราะว่าเฟย่าสีแดงหาย Let's take a closer look at this. เฟย่าเลเพนพอตกับฟิลิปเลเพนพอต It's exactly the same ไม่ใช่ Was stolen and repaid with Was broken by if full of Was used to paint น่าจะเนี่ยแหละสีพอตของสีแดงของเฟย่าเนี่ยถูกขโมยและถูกเปลี่ยนด้วยสีแดงของฟิลิปand used as the ไม่ใช่มันไม่ใช่ and both were left in ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ใน Flora Tower but the lid were swapped to hide it ฝาปิดแต่เฟย่าเนี่ยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสีแดงมันผสมไม่ได้Freya's red Oh, paint ไม่ใช่ยังไม่ถูก pot was stolen and replaced with Felix's red paint pot. But Freya noticed what has happened. Almost. Maybe just change one thing. น่าต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่างยังผิดอยู่อันนี้น่าถูกแล้วแต่ว่าน่าจะต้องเป็น and broken by Philip and used as but the lid were swapped to hide it Freya's red paint pot was stolen and replaced with Felix's red paint pot, but the lids were swapped to hide it.
That red paint is from Freya's supplies, ไปด้วย not yours. Swapping the lids doesn't hide what you did. Why are you bothering me about paint anyway? And none of this is connected to your murder. ทำไมแบบว่าเราจะต้องมาสงสัยเกี่ยวกับสีของเขามันแบบไม่น่าจะเชื่อมกับฆาตกรที่เราสงสัยอยู่คอนเทนต์โนเพราะว่า this red paint pot was somehow filled with blood after Freya used it to paint and empty out onto the floor before Freya used it to paint Flora เนี่ยก็คือสีแดงขวดนี้ด้วยผลอะไรสักอย่างทำให้มันเต็มไปด้วยเลือดก่อนที่เฟย่าจะเอาไปใช้มาวาดฟ This ลอ red ร่า paint pot was somehow filled with ของเฟย่าสีแดงเข้ม blood ๆแต่ของ before ฟิลิป Freya เป็นฝา used สี it เขี to ยว paint Flora. Oh, that's definitely something. Right, fine. Here's the story. I was busy ฝาขวดมันอยู่ working ข้าง on ๆอ่ะเมื่อกี้แต่ว่าเหมือนฝามันเล็กกว่ามันเลยปิดไม่ลง when I suddenly realized I had run out of red paint. There was a certain amount of time pressure, so I politely asked Freya if I could borrow hers. Just for a little while, you know, perfectly reasonable request. But she said no. I tried to explain why I needed it, but she didn't seem to care. So, well, I took Freya's red paint pot and swapped it with my own empty one. You went into her room? Not my proudest moment, but it's just paint. I didn't touch anything else. And the paint pot you left behind was definitely empty? Quite. ก็คือเอา I สี have แดงของเฟ absolutely ย่า no มาเพราะว่า idea สีแด how ง it ของ got ฟิลิป blood in it, แต่ว่าเป็น if that's what you're เป็น asking. คนที่ไม่รู้ว่าทำ Why ไม were you in ถึ such ง a มี hurry เลื to อด get a เป็น hold of แทน red ที่อยู่ paint ใน anyway? แทน I was trying to finish this in time for Flora's birthday. ก็คือพยายาม I ทำอันนี้ให้เสร็จ needed ก่อนที่จะ red ถึง to วันเกิด paint ของ the ฟลอร่า final details. แต่ว่ามันเหลือสีแดงในส่วนสุดท้ายที่ยังไม่ได้ทำ Out of the question. It had to be red and white. If you managed to finish it, why haven't you given it to Flora yet? Well, เพราะสีแด I งเป็นแม่สี decided ยัง against ผ it สม in ไม่ the ได้ end. ก็เลย After ต้อง what ไปเอามาแทน happened, ต้องไปเอาสีแดงที่ seemed มี a อยู่ bit มาแทน insensitive. แต่พอขโมยมาแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมในขวดนั้นถึงมีเลือดไปอยู่แทนแต่อย่างนี้เราน่าจะคุยกับฟลอร่าได้แล้วเพราะว่าเรามีเบาะแสบางอย่างที่คุยกับเธอได้ So, this painting, specifically that knife in Flora's hand. Yeah, it's creepy. But we didn't find a knife anywhere in the room. So what's ซึ่ง going เรา on? หามีดไม่เจอในห้องนี้ก็เลยถามฟลอร่าว่าตกลงมันเป็นอะไรกันแน่ The knife มีดถูกเอาไปจากฆาตกรมันไม่ใช่มีดยังคงอยู่ในห้องนี้ใช่มันไม่ใช่มีด It's not a knife. We need a clue to compare with the painting. Something to explain what that knife shape actually is. ต้องเอาหลักฐานมาบอกแล้วว่าตกลงมีดนั้นมันเหมือนกับอะไรกันแน่เหมือนขนนกใช่ไหมมันเหมือนขนนกหรือมันเหมือน ไอ้นี่ตะแกรงมันเหมือนขนนกสิมันเป็นไปได้ว่าเขาเรียกอะไรนะไอสวนบนดาดฟ้าเพราะวาดรูปนี้เสร็จอะแล้วแบบว่าเกิดคดีขึ้นอะก็เลยโยนขนนกเนี้ยลงไปตรงนั้นหรือเปล่าก็เลยแบบเหมือนกับหลักฐานหายไปก็เลยพูดเลยไม่ได้ That kind of makes sense, but no. แต่ไม่ใช่อ่ะไม่ได้เหมือนขนนกก็เหมือนอะไรอ่ะหรือเหมือนพลั่วเหมือนพลั่วอันนี้เปล่า That
kinda ไม่ makes ใช่ sense. เดี๋ยวเหมือนอะไรวะเหมือนอะไรอ่ะทรงมันเหมือนกับอะไรเจ๊จะนิ่งแบบนั้นไม่ได้ผมปิวสวายเพราะใช้ซันซิลจริงคือคุยอะไรกับเจ๊ก็แบบนิ่งเงียบเดี๋ยวนะอาจจะไม่ใช่ขนนกอันนี้ก็ได้อาจจะเป็นขนนกอันนี้หรือเปล่าฟี่เคยบอกว่าหนังสือนี้ถูกยืมไปด้วยฟอร่าแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในห้องสมุดนี้มานานแล้วเพนนีบอกว่าหนังสือเนี่ยไม่ได้อัปเดตนานแล้วซึ่งนกตัวเนี้ยก็แต่แบบสูญพันธุ์ไปเมื่อหลายปีแล้วอาจจะเป็นเนี่ยเหมือนนี้เห็นไหมน่าจะอันนี้แหละ Let's take a closer look at this. ให้เข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยเนี่ยกับอันเนี้ยเพนไนฟ์เนี่ยเหมือนกับขนของนกตัวนี้ is actually just a feature from the ink dip bird The painted knife นกมันเลยชื่อ ink dip ใช่ไหม just เพราะว่า a feather from an ink dip bird เพราะว่าปีกมันอาจจะเหมือนเปื้อนหมึกอยู่หรือเปล่าก็เลยชื่อ ink dip shape, but the book's not in color. The Then thing I say, let me- Flora's let me holding in the see. painting is red and white, specifically. Is there anything to suggest that the ink dip bird is red and white too? แล้วอะไรล่ะที่ทำให้แบบว่าสรุปได้ว่า ink dip bird เนี่ยมันมีสีแดงกับสีขาวเหมือนกับอันนี้อะไรที่จะบอกเราได้ว่า ink dip bird เนี่ยมีสีแดงกับขาวนั่นสิอะไรอ่ะหรือมันคืออันนี้ปะเพราะว่าเดี๋ยวนะเพราะว่าอันนี้คือฟิลิกบอกว่านี่คือ3สิ่งที่ฟอร่าชอบแล้วนกในเนี้ยก็เป็นสีนี้ในฟอร่า This little thing? I don't understand why Felix would make a model of this bird as part of a gift for Flora. And come to think of it, why would Flora be holding a feather in the painting anyway? ถือขนนกอยู่ในรูปทำไมฟอร่าถึงถือขนนกมันอยู่ในรูปเพราะว่าอิงดิปเบิร์ดเนี่ยน่าจะเคยเป็นสัตว์เลี้ยงของฟอร่าเธอก็เลยเก็บขนนกของมันเอาไว้เพื่อ remember it by The ink dip bird was Flora's pet, so she kept a single feather to มัน remember จะได้ it เป็น by. ความทรงจำเอาไว้ว่าแบบ She ว่า kept เคย the มี bird น as ก a ตัวนี้อยู่ pet. And it died? Maybe it flew away. Flora might spends have all been her high-tech time alive, staring like, out the window. Either way, she kept the feather. I think it was pretty important to her. All right. So she was holding the feather while Freya was painting her. แต่ว่า But ถือข where น is นก it อยู่ตอน now? ที่วาด You'd แล้ว think ตอน she'd นี้มันหาย keep ไป it ไหน somewhere แล้ว close by. Yeah, I think she does. แต่น่าจะต้อง Normally, เก็บไว้ใกล้ตัว this is where Flora usually keeps her feather. ซึ่งนี่คือที่ฟอร่าเก็บขนนกเอาไว้ก็คือในนี้ปะใน But ไข่ we กัมโม opened เช่ it. เนี่ย It's empty. Mm-hmm. Completely empty. เพราะว่าเก็บไว้ใกล้ตัวน่าจะเก็บไว้ในนี้แล้วเปิดออกมาแล้วก็ใช้แต่ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้ Flora?
ก็ยังไม่คุยนะ She's pointing at something in the corner of the room. แต่ว่าเธอชี้ไปที่มุมห้องแทนตกลงเธอไม่คุยอะไรเลยดีใช่ไหม It's just a pile of books. They're not. เป็นกองหนังสือ Wait, there's something tucked inside this one. แต่ว่ามีบางอย่างมันติดอยู่ในนั้นก็คือรูป เป็นรูปวาดของฟอร่าเป็นรูปฟอร่ากับนกตัวเล็ก ซึ่งมีตัวแบบลายมือเขียนอยู่ด้านหลังว่า อ๋อ นี่สำหรับคุณรักนะจากเฟย่าอย่างนี้หรอ ก็คือรูปนี้เฟย่าเป็นคนวาดว่าแบบว่าแม่ของไม่ใช่แม่ญาติเธออะไรฟอร่าแบบเอานกตัวนี้มาเลี้ยงตั้งแต่แบบตอนเด็กหรือเปล่าวาดให้ไว้เป็นความทรงจำแล้วยังไงล่ะก็ควรจะถามฟอร่าเกี่ยวกับทุกเบาะแสที่เรามีเหมือนเดิมเพื่อที่จะไล่ไปหาคนอื่นต่อหรือเปล่าหรือจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งเพราะว่าฟอร่าก็ให้สิ่งนั้นเรามาแล้วเมื่อกี้ว่าคลิกถามไปทุกคนสุดท้ายเธอก็จะไม่ตอบอะไรเราเลยดูเป็นคนที่น่าจะคุยไม่รู้เรื่องลองถาม Anything we should know? Any hobbies besides staring out the window? ก็ไม่ตอบอยู่ดี We met Felix, your husband. He's one of our suspects, and he seems pretty suspicious if you ask me. So, ขนาดเมื่อกี้จะให้ดูรูปยังชี้เลยไม่บอกแต่ชี้ไปแทนเชียงผม Nice try. ดูสวยใช้ซันซิลไม่แน่เธออาจจะพูดตอนจบก็ได้เป็นตัวละครที่คุยยากสุดในเกม I like these drawings, Flora. Is there a reason why you wanted us to see them? ขยับอย่างเดียวคือขยับล้วนๆเลยไม่ใช่แบบแอนิเมตว่าขยับหน้าขึ้นขยับหน้าลงผมปิวสวยอะไรวะอะไรของเธอไม่คุยละเอาดินใช่ไหมเมื่อกี้คุยกันว่าเอาดินไปทำฟิตฟิตที่หลบอยู่ในมุมมืดถามไปแล้วนี่ This is a good example of how things work. I mix that soil here in the greenhouse. It's made with water from the lake. And it makes the fruit grow all shiny and gemstony. Sometimes you never really know what's going to happen. And what do you do with this shiny and edible fruit? You look at it. จริงๆเดี๋ยวนะถามเรื่องดินสรุปไม่ได้ข้อมูลเลยแต่ถ้าเราลองดูจากเบาะแสที่เราได้เพิ่มเผื่อจะมีใครเคยพูดอะไรด้วยบอกว่าอันนี้ที่เราไปแกะมาว่ามันเป็นเสียงบันทึกจากใครสักคนที่เดินอยู่ข้างนอกแล้วทำอะไรสักอย่างป๊อปปี้บอกว่ามันเหมือนกับเทปที่เธอเคยให้เฟย่าเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนเฟย่าเนี่ยได้เติมเลือดลงไปในสีด้วยตัวของเธอเองซึ่งสีแดงเนี่ยจะถูกสลับกับเลือดอันนั้นแล้วก็ฟอร่าเนี่ยไม่ได้ถือมีดแต่เธอถือขนนกของอิงดิฟตอนแรกมันเคยเป็นของแม่ป๊อปปี้มาก่อนแต่ว่าเฟรย่าเนี่ยก็ได้เอาไปใช้ในขณะที่เธอวาดรูปแทนแล้วก็ฟิฟี่เคยบอกว่ากรรมโฟนเนี่ยมันแตกมันถูกทำให้แตกตั้งเมื่อประมาณ2 วันที่แล้วบันทึกเสียงเป็นโนมิวสิกเอาไว้ป๊อปปี้บอกว่าเป็นมิวสิกเป็นโนมิวสิกที่ให้เฟย่าแล้วก็เทปเนี้ยดูเหมือนกับแตกมันมีรอยแตกตอนเดียวกับตอนที่ขณะที่เกิดคดีฆาตกรรม
ป๊อปปี้บอกว่าเฟย่าเนี่ยจะผสมสีทั้งหมดที่เธอต้องการในขณะก่อนที่เธอจะวาดรูปซึ่งสีแดงบนพาเลตเนี่ยก็ถูกค้นพบว่าเป็นเลือดไม่ใช่สีฟาร่าใช้เก็บขนนกไว้ข้างในฟิฟี่บอกว่าสีแดงเนี่ยเป็นเลือดไม่ใช่สีแล้วก็สีแดงในเนี้ยถูกสลับโดยฟิลิกกำลังคิดว่าต้องเอาอะไรไปคุยกับใครนี่หนังสือเล่มนี้น่าสนใจมากกับข้อมูลที่มีอยู่ตรงนี้ฟลาวเวอร์กลีบดอกไม้นี่มาจากดอกกุหลาบสีแดงที่อยู่ในรูฟท็อปซึ่งกลีบกุหลาบนี้ถูกนำมาจากรูฟท็อปโดยนกของเพนนีนก3ตัวนี้เป็นนกของเพนนีเป็นนกพันธุ์หายากแต่เคยส่งนกสีเหลืองเนี่ยไปเป็นสปายฟิตกับป๊อปปี้ตรงนี้ต้องมีข้อความอะไรอีกสักข้อความนึงแน่แต่ว่าตอนนี้จะข้อความข้างล่างเดี๋ยวว่าแบบเป็นรูปที่ป๊อปปี้กับฟิตเนี่ยอยู่ที่รูฟท็อปการ์เด้นอันนี้มีข้อมูลเยอะเหมือนกันนะฟิฟี่บอกว่ามันไม่ใช่ไมโครสโคปแต่ว่ามันเป็นเทเลสโคปวันนี้ไปถามไอ้นี่ไหมถามเรื่องเลนส์เรื่องเลนส์ What's this? It looks like it might be a telescope. Thought you might know something about it. Well, it certainly is a telescope. It has a part there to screw onto a tripod, you see. It's rather small, though. เติมเลยนะงั้นก็ไล่คุยทุกหัวข้อไปเหมือนทุกคนแล้วกันจะได้แบบเผื่อจะปลดล็อกอย่างอื่นใช่ไหม A listless soul drifting through the ether. What's wrong with her? Not มือ sure. ต้องกรีดกลายขนาด She's นั้น always been troubled. Comes from a dysfunctional family. I'd say you could ask her about it, but I think you might find that to be a bit of a dead end. He should learn to make the most of his lot in life, and he does have a lot in life. You're talking about money? Among other things, but yes, he currently has agency over a small fortune. That is, if he hasn't already squandered it or lost it. You จริง think ก็ you ดู don't เหมือน get บ้าน on? ฝั่งพอยเตอร์ Oh, ไม่ค่อยได้ no, รู้จักคน we're the ฝั่งบ้าน best of บ้าน friends. เฟลโลเท่าไหร่ Ah, yes, the heiress of Tangle Tower. Goodness knows what'll happen when she takes charge. I dare say she'll confiscate my telescope and replace it with a microscope. She doesn't seem to be the type to impress her will on others. Still, keep an eye on her. Dangerously intelligent, that one. You sound คน jealous. ฉลาดที่อันตราย Wait, are you two science rivals? Oh no, we operate on very different wavelengths. Literally. อ๋อแค่มองผ่านเลนส์คนละอันแต่ว่าไม่ได้อ๋อแค่อยู่คนบนละคลื่นแต่ว่าวิทยาศาสตร์ของทั้งสองคนไม่ได้แบบเป็นขั้วตรงข้ามกัน Hard to read, that one, but she seems to know what she's doing. She's kind of mean. You know, I simply assumed all detectives were sharp, rigorous, and thorough. Then, of course, I met you. Nobody could deny her talent. She was remarkable, artistically gifted, but also highly intelligent. Those two things aren't mutually exclusive, you know. Was she ever interested in astronomy? I don't think she was. The fault may well lie with me for failing to inspire her. But I think she was captivated by more ถ้าจริง tangible ตอนแรกคิดว่า things อยากให้ here จบ on แบบนี้เหมือนกันแต่ Earth. ว่า My ดูคดี daughter น่าจะยาว loved ไป her. น่าจะต้องมี Fiona ภาพ too. That said, in the last year or so, more and more I begun แล้ว to เราต้องมาไล่ notice คุ her ย by herself. คุยเบาะแส Wandering แบบ the gardens ผู้ at ต้องสง the สัยทุก most คนกับเบาะแสทุก peculiar ชิ้นกับทุกคน hours. She must have explored every inch of the grounds 100 times over. Quite a restless spirit, I think. I'm surprised she chose to live at Tangle Tower as long as she did. นะฮะที่ดูเหมือนทุกคนนะมีความลับบาง What อย่าง do you want me ตาม to สไตล์ say? แบบ
He's the gardener. การ์ตูนหนังหรือนิยายแนวเนี้ย Yeah, but not the Pointer family. What happened to his parents? ที่เวลา Do สืบ you ค know? ดีเราจะ His ไม่ได้ข้อ father มูล Flint ตรง is ๆจาก Felix's แม้กระทั่ง brother. คนบริสุทธิ์เพราะว่า Strange man. ถ้าเขาให้ข้อ Don't มู think ล anybody มันจะ knows กลาย what เป็น happened to him, but เขา he ไปเปิด certainly doesn't ความ live ลับ here อะไรบางอย่าง anymore. ของตัวเองที่ไม่อยากให้ What คนอื่ about น his รู้ mother? Emily? I've not met her. She never actually married into the Fellow family. Her relationship with Flint was, it was short-lived. I don't especially want to talk about myself. Introspection often leads to vanity. Wait, does it? Why don't we discuss the moons of Jupiter instead? I'm not sure if we have time. Aren't there like 10 of them? นี่ถ้าถามว่าคุ้มราคาไหมส่วนใหญ่เกมอินดี้กับทุกเกมตั้งแต่เล่นมาประมาณ 95% ของเกมอินดี้คุ้มราคาหมดเพราะเกมอินดี้ส่วนใหญ่ราคาจะอยู่ประมาณแบบ100 200 300เท่านั้นอย่างมากจริงๆก็600อะไรเงี้ยเพื่อแบบพวกเรื่องของค่าอาร์ตค่าเพลงอะไรเงี้ยแต่คอนเทนต์ข้างในอ่ะด้วยความที่พอเป็นเกมอินดี้อ่ะความเป็นแบบเรื่องของบทเรื่องของสตอรี่ที่มันเป็นแบ็คกราวด์อยู่มันจะดีทุกเกมจริงๆPenelope, our resident ornithologist. Penny's your niece, is that right? At this moment in time, until she marries the gardener. She'll still be your niece. But she'll คิดว่ามันเหมือน depart เป็น from the ราคา world of ค่า the ซื้องานศิล pointers ป์ระหว่าง and ซื้อเกม join the fellows. Like rats deserting a sinking ship. My poppy, my ไม่ค่อยได้อะไร pride จาก and พอยเตอร์ joy. เลย Exceptionally talented pianist from a young age. Hold on. Why is she on your list of suspects? Because she's a suspect. Oh no, I can personally vouch for her innocence. She'd never. พอยเตอร์ดูเชื่อมั่นกับป๊อปปี้มากเลยนะว่าแบบ she loved เธ Freya อไม่น่าใช่ very คนที่เป็น dearly. ผู้ต้องสงสัยแน่ๆขนาดว่าเรา If you don't แบบ mind me ผู้ต้องสงสัย asking, what happened พอยเตอร์ to ยังดู Poppy's ไม่ค่อย mother? โอเค Primrose? She was Flora's sister, a Remington by birth. The playing field has never really been even since she left. Where did she go? Away. ตอนนี้เริ่มมีหลายคนพูด She ถึงพิม went โรสแล้วนะ away. แต่เข้าใจว่าจากที่ฟังก็เหมือนพิมโรสน่าจะตายไปแล้วน่าจะตุยไปแล้วเรียบร้อยแต่ทุกคนเริ่มพูดถึงชื่อพิมโรสเริ่มหลุดออกมาเยอะขึ้นแล้วเพราะพิมโรสเป็นแม่ป๊อปปี้มันถ้าจำไม่ผิด So which one is Tangle Tower? What's that? There are two towers, right? Flora's tower and your astronomy tower. Neither? Truly, I have no idea. You'd have to ask Flora. She named the house? The whole thing is a result of her squabbling with her family. With Felix, you mean? Her husband? No, her brother and sister, and her father. The Remington family was a rather tumultuous little unit, you see. I don't think Flora has spoken with any of them in over a decade. จริงๆมันก็แอบเห็นเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรความแบบรอยร้าวบางๆของสองตระกูลนะเพราะว่าตอนแรกบ้าน Not หลังนี้เป็น exactly ของ a เลมิงตัน wealth of สุ information, ดท้าย is แก it? ว่า It's enough. ถูกสร้างขึ้นมาเป็นหอคอย2 อันซึ่งหอคอยอันนึ A งคือ very ของ old ฝั่งเฟลโล statue indeed. แล้วก็หอคอยอีก I'd อันนึงคือของฝั่ง recommend พอย you เตอร์ leave it well alone. The poor fellow's in bad enough shape as it is. Isn't the process of decay fascinating? It's not really decaying. It's plastic. It's becoming one with nature, all the same. อันนี้ที่คุย Where ไปเยอะ on นี่ earth did you find แล้ว that? เงียบๆไม่ It ใช่เหรอ was นะ in a คือ bush outside. จะ I จะ think จะ someone แปล threw เฉ it พาะพาร์ท away. ที่มันสำคัญจริงๆ peculiar. อันไหนที่แบบว่าถามไปแล้วแบบดูมันไม่ได้มีข้อมูลเลยก็อาจจะไม่ได้เอามาพูดให้ฟัง I find that painting to be in rather bad taste. Oh, yeah? แล้วตอนนี้คือเราต้องกวาดโดยการถามทุก with คนไป real เรื่อยๆแล้วว่า blood on it. คิดเห็นยังไงกับสิ่ง The นี้ whole thing is rather vulgar. Pointer property originally, purloined by the fellows. Typical. เรื่องกรรมโฟน I นี่ก็ยัง haven't เถียง seen that tape for a long ตอนแรก time. เป็นของฝั่งพอยเตอร์ Who สุด broke ท้าย it? ฝั่งเฟลโลไปใช้ No idea. Ah well, possessions are fleeting, my friends. ก็จริงสิ่งที่น่าโมโหคือแบบเหมือนฟอร่ารู้อะไรสักอย่าง เพราะว่าฟอร่าคือคนที่โพสต์ถือขนนกอยู่ขณะที่เฟย่าวาดรูปไง
แต่คือฟอร่าเลือกที่จะไม่พูดอะไรเลยเพราะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าแบบเธอเห็นอะไรตอนนั้นแต่เข้าใจว่าแบบข้อมูลจากป๊อปปี้ที่บอกว่าแบบพังประตูเข้าไปแล้วเห็นห้องมืดเพราะนั้นฟอร่าก็อาจจะไม่เห็นอะไรก็ได้แต่ห้องมืดทั้งนั้นที่ห้องนั้นมันเป็นระเบียงที่อยู่แบบริมหน้าต่างที่มีแสงส่องเข้ามานะเพราะว่าภาพตอนคืน Do you know what she keeps in there? Nothing. At the moment, it was empty when we opened it. How bizarre. Can't a woman keep an empty egg in her room? Is this important? Possibly. This is supposed to be Felix, is it? I think so. I see he's afforded himself considerable. Keeps his mind from decaying, you know. A diary can be a wonderful outlet for an outpouring of one's soul. How do you know it's a diary? I suppose I don't, but it does look like a diary. That's a very old book, isn't it? Looks like someone could have taken better care of it. I like the look of a well-read book, better than one that's never been opened. Ah, well put. So, we found some research. What's up with this golden beetle? Is this something you're studying? I can't help you, I'm afraid. I think it must be something left behind by a previous inhabitant of Tangle Tower. I'm not the first scientist to ever walk these halls, you know. Well, it wasn't in the halls. It was in your astronomy tower. แต่มันอยู่ใน astronomy tower ของคุณบอกว่าเป็นอ้างว่าบอกว่าอะไรนะว่าฉันไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์คนแรกที่ก้าวเท้าสู่หอคอยแห่งนี้แบบในบ้านหลังนี้แต่ว่าหนังสือเล่มนั้นมันอยู่ในอีชีทโกลเด้นบิทเทิลมันจะอยู่ในนี้ What kind of flower is that? We're not sure. I think it might be the only one of its kind. Primrose would know. My wife was a floriculturalist. Best in the field. That's a flower joke, but she was. Interesting. อ๋อพิมโรสเป็นนักมันไม่ใช่นักพฤกษศาสตร์อะแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดอกไม้อะนั่นเรียกนักอะไรสักอย่างศาสตร์จำไม่ได้ละ Well now, that is most definitely none of my business. Quite possibly none of yours either. ที่เหมือนภาษาอังกฤษมันเรียก florist. That's rather a small cage for 3 birds, isn't it? But then, aren't we all trapped in a cage? แต่แบบว่าทุกคนพูดเหมือนกันเป๊ะเลยนะกันเรื่องนี้ว่าแบบว่าการที่นก3ตัวมันไปอยู่ในกรงเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้จะเรียกว่าถูกเลี้ยงมันน่าจะแบบติดกับอะไรสักอย่าง What does it look like to you? To me, it's a big red thing. What a fascinating interpretation. He's right, though. It is a big red thing. จริงพอดูแล้วพักหนึ่งหลักฐานหลายอย่างพูดถึงฮอกชอเยอะ She must have drawn that one of Hawkshaw เดี๋ยว rather ลองไปคุย recently. กับฮอกชอดู I guess. ลองไปคุยกับฮอกชอดูดีว่าแบบจะ Poppy's มี two closest friends. เขาคิดเห็นอะไรกับพวกนี้ไหมเพราะว่า Freya looks จริงๆก็ so มีinnocent. สองอย่างอะที่หลีดไปหาฮอกชออยู่เหมือนกัน Fitz seems rather keen to grow things like this in his greenhouse, doesn't he? What's wrong with that? Well, you can't eat it. Makes you wonder why he bothers at all. Oh, you found a murder weapon? Steady on.ไม่ It's ใช่ just a gardening trowel. Looks like a weapon to me. ทำไมทุกคนมองว่ามันเป็นมีดหรือเป็นแบบอุปกรณ์แบบของฆา Curious ตกร creature, isn't it? Some sort of amphibious bipedal fishman. มีคนเดียวที่มองเป็นพวกก็คือฟิตเพราะฟิตทำงาน Playing a สวน trumpet, yes. What a precious photograph. She hasn't changed a bit, has she? Who? Oh, if you don't know, perhaps I don't either. I think you may wish to adjust your threshold of what you consider to be a clue. I've seen those earmuffs before. They're the ones Fitz always wears when he's out the front gardening. Always wears? Whenever I've seen him, yes. What's this? Is it a clue? We don't actually know. But Grimoire picked it up, so now he has to pretend it is. That's how it works. Oh my. This is the จริง first พอเอา piece เบาะ that แสทุกอย่างมา Primrose ไล่ถาม ever ทุกคน learned เนี่ย on ถ้า the เกิดว่าฆาตกร piano. Primrose, that เห็น is สิ่งที่แบบว่า Poppy's ดูเป็นหลัก mother. ฐานได้มันจะ She ไม่มาฆ่า passed เรา it ทิ้งก่อน down ใช่ to ไหม Poppy when she ก็ started แบบตาม teaching แบบ her พวก how อะไร to นะโค play. นันพวกอะไรชอบแบบ Poppy's piano teacher ถ้าโค was นัน her เจอ mother. หลักฐานทุกอย่าง Of แล้วฆาตกร course. เห็น Warms Conan myนึกว่า heart จะเป็น to เป้า know ต่อ that ไปนะ after everything, Poppy still has it up on her wall.
Yes, มันอาจจะเป็น very คดีที่ nice. มีเป้าแค่คนเดียวไม่ได้เหมือน Where is that bird คดี of พวกนั้นที่มี Flora's? เป้าหลายคน It's been a while since I've seen it. พอเป็นคดีแบบฆาตกรรมต่อเนื่องก็รู้สึกว่าก็ฆ่าเหมารวมไปด้วยเลยก็ได้forestry ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผู้อ่านไม่ทันเหมือนกันเห็นแบบ forest อะไรสักอย่าง about Pointer's astronomy habits. มีบางอย่างเกี่ยวกับ ตึก astronomy อันนี้ของ Pointer นะ Something ซึ่ง suspicious. มาดูน่าสงสัยก็ถามเลยอยู่ตรงนี้แล้วก็ถามเลยพอคุยที So, Professor, what interests you about astronomy exactly? It's not a matter of being interested. Once you expand your mind to the wider universe, it cannot be unexpanded. And how long have you been an astronomer? I really don't like to give exact values unless I'm sure I can quantify them. Convenient. Why do you ask me these things? I have a theory about you, Professor. Oh? Go on. ซึ่งแบบเรามีทฤษฎีบางอย่างที่อยากถามเขาหน่อย You are not really interested in astronomy at all คุณไม่ได้สนใจดาราศาสตร์มาตั้งแต่แรกใช่ไหมคุณต้องการที่จะค้นพบดาวเคราะห์ที่ใส่ชื่อตัวเองลงไปคุณค้นพบกับดาวหางอุกกาบาตที่พุ่งตรงมายังโลกไม่น่าถามเลยตอนนี้ You're not really interested in astronomy at all. What could you possibly mean by ทำไม I คุณถึง think คิด you're ว่าเป็นอย่าง interested นั้นหลักกับการที่ฉัน in ไม่ a สนใจดา slightly ราศาสตร์ different field of research. เพราะมันมีอะไรบางอย่างที่ดูแปลกๆในเอกสารงานวิจัย What the Pointer อะไรกันแน่ที่ Pointer วิจัยอยู่จริงๆที่แบบว่าสนใจอยู่จริงๆน่าเป็นเรื่องแมลงมากกว่าเพราะว่าเราเจอเอกสารเนี่ยอี Golden Beetle อยู่ในห้องเขา I don't have time for tiny, insignificant insects. My studies focus only on the inconceivably large and the unimaginably far away. Right. เจอสิ่งที่อยู่ That's ไกล why ๆทำ you ไมฉัน like ต้องมาสน using ใจ your มันตัวเล็กพวก telescope นั้น so ด้วย much. Yes, naturally. My little portal into another world. Yeah, about that. แล้วบอกว่าเขาสนใจกล้องมากกว่าเพราะว่ากล้องเนี่ยมันทำให้เขาแบบเปิดประตูไปสู่อะไรจักรวาลอันไกลโพ้นได้อะไรเมื่อกี้ Was sneak up on was falling toward Pointer telescope มันได้มองตรงไปยัง The crime scene and not up at the sky Pointer's telescope was actually looking at the crime scene and not up at the sky. First you accused me of being a lowly entomologist. Now you're accusing me of, what, spying? Are you spying? Why would I need to spy on Flora? Why? Because you lost your golden beetle specimen, and it's made you paranoid. ใช่ You เพราะว่า think somebody Golden Beetle stole หา it ยไป from you. ก็เลยคิดว่าใคร Might not กำ have ลังข been โมยมาจาก Flora คุ you ณห were รือเปล่า spying on. ซึ่งผม Might คิด have ว่ามัน been น่าจะเป็นฟอร่า Freya. หรืออาจจะเป็นเฟย่า It's a very precious specimen, incredibly rare, valuable in ways you could never understand. Freya was always sneaking around, both towers and in the gardens too. She เพราะ was ว่าทั้งสองส่ definitely วนเนี่ย up มี to มี something. ส่วนเชื่อมกัน So, เลยคิดว่าอาจจะ this มีบาง next อย่าง question is important. You were แล้ว looking คำถาม into ต่อไปนี่ Flora's สำคัญ room มาก around ว่า the คุณ time of ม the องไป murder. Did you ในห้องของ witness ฟอร่า the ตอนที่ crime, ช่วงเวลาที่มี Professor? คดีหรือเปล่า No, I didn't. When I looked into the room, Flora was already lying on the ซึ่ง floor. ตอนที่ฉันมองไปฟอร่าได้ Flora? You Flora. mean Freya? นอนลงไปที่พื้น Flora. She was lying by the window. I couldn't see Freya at all. It was fairly dark. แต่มองไม่เห็นเฟ The ย่า telescope isn't at a very good angle. แต่เห็น That's ฟอ why ร่า I เหรอ decided to head over there myself. I needed to know what was going on. This changes your statement, doesn't it? No, everything I told you in my statement was true. Apart แต่ส from เตทเมน the ต์ไม่เปลี่ยน reason you นะ left ยั your งยืน tower ยัน in ว่า the สเตท first เมนต์เดิม place. เหมือนเดิม Right. แปลกๆแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้มองไม่ได้ส่องกล้องไปตอนที่คดีเกิด แต่ว่าตอนที่ส่องไปคือเห็นว่าฟอร่านอนลงไปที่พื้นแล้ว แต่คนที่ตายคือเฟย่าไม่ใช่ฟอร่านะ
Let's go over what we know about the crime scene. งั้นต้องไปสรุปดูหน่อยว่าเราได้ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับครามซีนว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นที่ครามซีนกันแน่ Freya was definitely up to something. Something to do with the statue in the garden, I think. ก็เฟย่าได้พูดถึงบางอย่างที่เกี่ยวกับรูปปั้นที่อยู่ในสวน Maybe we should go back and check. And we could have missed เมื่อเราควร something. จะกลับไปเช็ครูปปั้นนั้นไหมไปดูก็ได้เพราะเห็นเครื่องหมายquestion markอยู่เหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะตอนแรกไม่มีนะน้องปูเนี่ย This wasn't here before. เนี่ยมันไม่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน What is it? คืออะไรอ่ะ It's a little wooden toy. Looks kind of like a ออกมันดูเป็นของ crab. เล่นไม้ซึ่งดูน่าจะเหมือนปูใช่มันคือ There's น้อง a ปู note stuck to the back. แต่ว่ามันมีโน้ตตัวโน้ตอยู่ข้าง What หลั does ง it say? เพราะมันมีบันทึกอะไรอยู่ข้างหลัง Grimoire? เดี๋ยวมีเสียงด้วยบุดเขาบอกว่านี่คือเพื่อนใหม่ของฉันอันนี้คือกระดาษโน้ตนะที่กิมโมบอกนี่คือเพื่อนใหม่ของฉันเขาเนี่ยชอบเสียงเพลงที่เป็นแบบว่าเมโลดี้ง่ายๆเพื่อจะแบบว่าเคลื่อนไหวจิตวิญญาณของเขาซึ่งขอให้คุณทั้งสองโชคดีเฟย่าเดี๋ยวแล้วเฟย่าเอาสิ่งนี้มาทิ้งให้เราได้ไงในเมื่อเธอตายไปแล้วไม่ใช่เหรอเขาบอกว่ามันเป็นของเล่นไม้บางอย่างที่มีแบบว่าเนี่ยหมึกสีดำเนี่ยอยู่ข้างใต้กระจก What do you think? Is it really from her? คุณคิดว่ามันมาจากเธอจริงๆใช่ไหมน้องปูพงศิษฐ์ ได้เหรอน้องปูพงศิษฐ์ Hold on. Well, It's a perfect match. เราเหมือนกันทุกอย่างเลย well, it's confirmed. หรือจริงๆเฟย่าไม่ตายแล้วมันไม่ได้มีคดีเฟย่าอาจจะอยากเปิดโปงความลับบางอย่างในบ้านนี้ก็เลยให้กีมัวกับแซลลี่เข้ามาโดยที่ปลอมแปลงว่าเป็นการตายของเธอโดยที่เธอเนี่ยรวมหัวกับฟอร่าหรือเปล่าฟอร่าเลยเลือกที่จะไม่ตอบอะไรเลย We have a ghost helping us. มีผีกำลังช่วยเราอยู่ Let's keep this to ourselves for now. What about the little wooden toy thingy? Maybe we can put it to some kind of use. แล้วศพเฟย่าอยู่ไหนนั่นไงศพไม่รู้หายไปไหนไม่เคยเห็นศพเฟย่าในบ้านหลังนี้นะนี่เพิ่งขึ้นชื่อครั้งที่2นะไอ้ unfinished business ตอนแรกมันขึ้นอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วของพาร์ทแรก Garden กลับไปที่นี่กันโดยสรุปคดีรวมที่เราเจอตอนแรกเกี่ยวกับ We know a little more about the crime scene now. So, what do you think? Was Freya stabbed by her own painting? เฟย่าถูกแทงด้วยภาพของเธอเองใช่ไหมไม่ใช่ไม่น่าใช่นะBody paid by was used to paint red tip of was used to paint over was designed to match หรือจริงๆมีผีหรือคดีนี้มีผี Paint from the paint pot was repaid by blood from the paint pot to prove the existence of magic to hide the evidence to distract Freya Paint from the paint pot was replaced by blood from the paint pot to distract Freya. Nope. นบนี่คือไกลอยู่นะ Where did blood come from and how was it used อ๋อพูดถึงนี้ที่ไหนที่เลือดมาใช่ไหมก็คือมีดจริงๆ
what design to match หรือไม่ใช่วะหรือไม่ใช่มีดวะมันอินดี้จะยังไงก็ได้เนี่ยสิตัวทางยากแต่คิดว่าเกมอย่างเงี้ยไม่น่าจะหักมุมเราด้วยเรื่องนั้นนะถ้าหักมุมเราด้วยเรื่องนั้นนี่น่าตีเหมือนกันนะเกมที่แบบว่าดูทุกอย่างพยายามเรียวมาตลอดแล้วอยู่หักมุมว่ามีผีถ้าหักมุมว่ามีผีได้เนี่ยก็หักมุมว่าไอ้นี่ได้หักมุมว่าอะไรนะรูปอะแทงเฟย่าตายได้นะรับหนึ่งนะหรือมันจะเป็นอย่างนี้วะ Blood from the paint pot was used to paint the red tip of the paint of ink diffuser ประโยคนี้ดูเข้าเขากว่าปะเลือดจากในโหลสีเนี่ยถูกใช้ป้ายเป็นสีแดงในขนนกของอิงดิฟเพื่อให้มันรีเลทไปหามีดที่เปื้อนเลือด Blood from the paint pot was used to paint the red tip of the painted ink dip feather to resemble a bloody knife เพราะเราโดนรูปนี้หลอกมาตั้งแต่ต้นเรื่อง I think you're right. Can't decide if I'm disappointed or relieved. I have a question. Why? Either it's a very strange coincidence, or somebody set it up. Somebody deliberately put blood in the paint pot and hid that feather after the crime. Why? To distract us? Possibly. Well, it worked. ใช่เพื่อหลอกพวกเรานั่นแหละมีใครสักคนที่ Flora's จัด the ฉาก only person who could have hidden โด the ยการเปลี่ยน feather. สีในนั้นแล้วก็เอาขนนกไปซ่อน Let's go over what we do know. แล้วหลอก The ใคร door หลอก was พวกเรา locked เนี่ยแห the ละ whole time. It stayed locked until Fitz kicked it down. Normally, it can only be opened from the inside. Pointer said he couldn't see Freya from his telescope, but he did see Flora lying by the window. So whatever got Freya got Flora too? Except Flora survived. She didn't get a stab wound like Freya did. Hold on. If there was no knife, then what did stab Freya? It could be anything. It might not even be important. How is it not important? Right now, I'm less interested in the what นั่น and ดิคือ more interested คำให้การของทุกคนดูไม่ตรงกันเพราะว่าห้องถูกล็อก The ต angle อน of ถีบ Freya's เข้าไป wound suggests she was stabbed at a perfect right angle. That is, from directly in front of her. But she was standing right up by the canvas. Somehow, Freya ended up lying on her back, still perfectly in line with the painting. Maybe something went through it. Through the painting? Wouldn't that leave a hole? Okay, well, how about this? How do we know Freya was stabbed before she fell over? Maybe her being stabbed and her falling over are completely unrelated. เป็นไปได้ว่าอะไรสักอย่างที่แทงเธออาจจะทะลุจากรูปมาทำให้เธอล้มลงแต่ถ้าอย่างนั้นคำให้การของพอยเตอร์ที่บอกว่ามองเห็นรูปตอนที่ฟอร่าล้มแบบเอ็นตัวไปกับหน้าต่างแล้วอะแต่ว่าต่างนั้นจังหวะนั้นคือจริงๆแล้วใครสักคนอาจจะต้องการฆ่าฟอร่าหรือเปล่าแต่ดันพลาดแล้วมันเลยทะลุรูปอะมาโดนเฟย่าแทนแต่จริงๆเฟย่าก็อาจจะไม่ตายจากการที่เราเจอน้องปูนี่น้องปูใช้เก็บเสียงจริงๆเป็นรูปนี้นะจากที่น้องปูได้ยินเสียงนกเพราะว่าในบันทึกของเฟย่าบอกว่าน้องปูชอบเสียงชอบแบบเมโลดี้สั้นๆซึ่งมันจะมีนกใช่ไหมมีเสียงนกเสียงเปียโนเสียงร้องแล้วก็เสียงกระดิ่งเป็นเสียงเปียโนน่าจะให้ป๊อปปี้เล่นเพลงท่อนนั้น Yeah, it's mine. Can you play the tune for us? Sure. It's literally 8 notes. I have it memorized.
แหละได้เสียงเปียโนมาแล้วแต่รูปนี้ แล้วก็มีกระดิ่งหน้าบ้านอีกอันหนึ่งคือเสียงคนทำเพลงต้องเอากราโมโฟนเล่นเทปนึกออกอันเดียวอ่ะนั่นถ้าเกิดว่าเป็นเสียงทำไม่ใช่อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่กล้ากลัวมันเลยแล้วเดี๋ยวมันจะไม่นับเนี่ยมาแล้ว Weird. It's someone humming a tune. เนี่ยได้แล้วเสียงหักครบแล้ว That's all 4 melodies, I think. So, what do we do with them? Should we go back to the gardens again? ก็ต้องกลับไปที่สวนเพื่อเอาสัญลักษณ์ทั้ง4ไปใช้กับรูปปั้นอันนั้น Let's try this again. You know, I think we might be able to solve this now. That's gotta be right. Nothing. Maybe it's broken. Wait, do you hear that? นี่คือ Are we ห้อง gonna ยังไม่ go หมด in? ใช่ไหม Yeah, but there's a couple of things I want to do first. เขาบอกว่าเหมือนกับก่อนที่เราจะเข้าไปมีอะไรบางอย่างที่เราต้องไปทำก่อนเก็บรวบรวมครูทั้งหมดคุยกับแซลลี่นะฮะเรื่อง suspect statement คุยกับแซลลี่เรื่องคามซีนจากนั้น complete suspicion ก็บอก suspect เรายังไม่เสร็จอันนี้ suspicion ทุก It's a คน bandstand. Bit small for a band. It's a one-man ไป bandstand. ชิกเฉยเหลือใครบ้างแป๊บนึงเหลือฟิตกับฮอกชอว์ก็ไปไล่คุยกับ2คนนี้แล้วกันไล่คุยทุกอย่างถามทุกอย่าง Quite the stoic statue, isn't she? I can only dream of being as cold and indifferent as Flora Fellow. You think she's hiding something? Perhaps. She has some strange habits. I heard she barely sleeps, an hour here or there, sporadically. Spends the rest of her time staring up at the sky. Did you get anything useful out of him? Not sure. What about you? Nothing worth ฮอกช committing อ to ว์บอกว่า paper. I ฟอ think ร่า he ก็ knows เป็น more แค่ than รู he ปปั้น lets เท่านั้น on. แหละ Probably. But talking with him is แล้วเธอไม่ so พูดอะไร tedious. Considerably intelligent, and her powers of observation โดยส่วน are มากแล้วก็เป็นคน enviable. ที่ฉลาด But she has no ambition, no focus. In her defense, she's still a teenager. Barely. 314 cases โอ้ solved. 314 เคสเลยนะที่เคย And ที่เค 14. ยไอ้นี่แล้วที่เคยไขมาแล้ว Freya ก็เป็น Fellow หนังสือที่ is เก่ง of มากๆ great interest to me. I perceived her to be the most intelligent individual here at Tangle Tower. Within a day, she had identified for whom I was working and for what I was searching. I didn't know how she did it. I was impressed. I regret that I did not question her more thoroughly when I had the opportunity. You couldn't have known she was about to be killed, though. I have only myself to blame for failing to perceive the signs. What signs? I do not wish to do your job for you, Detective. I'll say this, he's well suited to physical labor. That's a nice way to put it. Fitz spends most of his time alone in the greenhouse. ก็ But I ส่วนใหญ่ heard ใช้เว he's ลาใน been กินเฮา breeding experimental ที่ทุกคน flowers ให้การมา in secret. Whoa, scandal. I just wonder if he's getting restless. Professor Pointer's a respectable astronomer. Keeps himself to himself. keep himself to himself What? We're just surprised.
That was the most polite you've been about anyone. เกลียดท่าฮอกชอนเวลา I จ้อง find her rather จ้องแบบเอียง embarrassing, คอนิดนึง little แล้วก็ more จ้อ than ง a spoilt child. Penny must be at least 25. 27. Just makes it worse. Poppy has remarkable musical talent. She could be famous, ก็ wealthy ดูเหมือน even ทุก if คน she หลาย ๆ คน wanted ก็ to. ดูชื่นชมป๊อปปี้ She'll ประมาณ probably นึ have ง to leave Tangle แต่เรื่อง Tower แบบส first. กิลการ Quite. เล่นเปียโนของเธอ Tangle Tower. No idea why they insist on calling it that. It's not even a tower. It's little more than a pair of turrets stuck on either side of a mansion. Have you searched the whole place? ไม่รู้ทำไมทุกคนถึงได้ Tangle Tower ให้มันดูไม่เหมือน Tower เหมือนยอด He อะไร wants สักอ to ย่าง know สอง if he อัน found ปักอ any ยู่บน secret rooms. เมนชั่น I'm afraid the residents of Tangle Tower are far too ordinary for anything like that. I was disappointed ถาม too. เกี่ยวกับห้องลับแต่เราเจอแล้วนะ You truly consider this a case file? What's wrong with it? No organization, no system. That's my style. I like seeing everything laid out at once. Yeah, it helps me think. How quaint. Have you deciphered the meaning of those 4 symbols on the harp? We're working on it. That's a no then. Where'd you dig that up? It wasn't buried. It was underwater. Someone trying to conceal evidence, perhaps? Conveniently left anonymous. It's useless until you can prove to whom it concerns. Can you do that? No. No. Makes quite an impression, doesn't it? Although I can't imagine why she painted Flora wielding a knife. จริงหลายๆอย่างเราข้าม You ไปก็ didn't ได้ see เพ a ราะว่า knife anywhere in Flora's room, มันเป็น did สิ่งที่ you? คุยกับคน I อื่น did แล้ว not. รู้ I ข้อ conclude มูลไป whatever แล้ว stabbed Freya must have been brought into the room from outside. Unless, of course, it was the painting itself. Surely you don't believe in that kind of thing. A detective's job is to examine every avenue of thinking. อย่างเรื่องกราโมโฟนอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เรารู้ไปหมดแล้วจะมีที่เรายังไม่รู้อีกก็ When did Freya draw the picture of you, Hawkshaw? I didn't model for her, if that's what you're asking. She must have done it without my permission. แต่ถ้ามันไม่ Could just be from memory. ทริกเกอร์ตัว It's suspicion เรา not ค่อยมา quite คุย as เพิ่ม detailed as the others anyway. This belongs to you, Hawkshaw? Correct. And, what is it? It's my handheld microscope for up-close An handheld investigation microscope. work. What do you magnify with it? Trace เอาไว้ particles, ในการสืบค dust, ดีนะ oils, clothing fibers. Have you used it here at เอา Tangle ไว้ดูพ Tower? วกของ I ใกล้ have. ๆเช่นแบบว่าพว I ก used it ฝุ่น to examine the ผงนั่น greenhouse นี่ only 2 days ago. What were you looking for? That is between myself and my client. แล้วถามลึกก็เหมือนไม่ตอบด้วย What is that? I'm not sure. It looks like it attaches to something else. Why don't you go back and double-check the area you found it? Maybe you'll find the rest of the something else. I'm not so sure about that.อันนี้น่าทริกเกอร์ฟิตเพราะว่าฟิตเป็นคนใส่หูฟังอันนี้ This is a potential murder weapon, is it not? I don't know. I don't think the murderer would leave the murder weapon just lying around. I think you'd be surprised as to what people leave lying around. Some breed of amphibious humanoid, potentially bipedal, although none of the statues show the creature's feet. I guess we'll never know. Does Flora still own that bird? Do you... Drawings are from a few years ago. I see. ถามเรื่องกรงนกอีกรอบเลยถามสิ่ Three งที่ทุกคนตอบเหมือนกัน birds, one cage. What makes them worth keeping cooped up, I wonder? Would they not be happier flying free? But then they might fly away from Tangle Tower entirely. I wonder if they would. เนี่ยมีแต่คนพูดเหมือนกันเรื่องนกว่ามันไม่ควรเป็นมัดอยู่รวมอยู่ในกรงเดียวกัน Who's that? Not sure. It doesn't really look like anyone we've met so far.
Strange. A somewhat cumbersome device, and an altogether inefficient way to listen to music. What kind of music do you like, Hawkshaw? I like anything. What a cop-out. I believe that was in Flora's room yesterday, but it was not cracked when I saw it last. The paint is still แต่จริงๆมาพูดถึงเกมอินดี้ Yeah, ก็หลาย well, เกม we ก็ know อ้างอิง Freya แบบ was in the เรีย middle ล of เหมือนกัน painting เพ when ราะ she was จริง killed. ๆเกมนี้ก็ยังดู Do you เรียล know อยู่นะ that? ถ้าเกิดว่ายัง How? Because ตี you were ความคดี told? แบบว่าไม่ได้คิดถึงอะไรที่มันแฟนตาซี You got it open. I'm impressed. I managed it myself yesterday. I thought Flora might be hiding something in there. It was empty yesterday, too. It was. Perhaps it's always been empty. Paints? Yep. Paints. Mm-hmm. I'd tell him not to quit his day job. But he hasn't got one, has he? These figurines remind me of a case I once solved involving a possessed doll. Turned out to be a bit of a smokescreen, as these things often ผม do. เคยทำให้เธ Your อ life กลับ sounds เป็นนึกถึง fun. คดี Grimoire, เก่า why ๆ don't we ever have fun adventures like ที่เกี่ยวกับ that? ตุ๊กตาที่เคย Are we สืบ not having a fun adventure right at this very moment? A diary. Have ส you รุป read คือ it? Not yet. ไอ้ It's locked. ผู้ชายที่ And มี you เข่ายาว haven't คนนั้น attempted to ที่ force อยู่ it ในรูปปั้น open? ที่ That ฟิลิ would ป be ทำให้เฟย่าคืออะไร คือเขาคือใคร A book from the library. One of hundreds, no doubt. What makes this one special? It's about birds. Yes, I see that. Where did you find this? Do you have any theories about where this might have been? Or who might have had it. I have several theories, but they are my theories, and I'm not going to share them. จริงๆแอบสงสัยอยู่ว่าทำไมรูปฮอกชอนถึงมีสองคน And you consider that important evidence, do you? จริงๆฮอกชอนอาจจะ The people here are ไม่ได้มีคนเดียวหรือ surprisingly เปล่า materialistic, considering how sheltered they are. อาจจะเป็นแบบฝาแฝด Materialistic. อะไรอย่างเงี้ย Growing this fruit simply because it produces a gemstone-like material. For what possible purpose, other than financial gain? You're speculating. What would you do, Grimoire, อัน if นี้ you เริ่ม could เดาไปเห grow มือนแบบว่าพว valuable กคดี stones คน straight อาจ from จะ the ว่าจ earth? ริงๆคือฮอกชอนอาจจะมีฝาแฝดแล้วก็เนี่ยฝาแฝดในรูปของที่เฟย่าวาดแล้วกลายว่าจริงๆก็คือฝาแฝดคนหนึ่งของฮอกชอนตายไปก่อนแล้วฮอกชอนคนเนี้ยก็เลยเข้ามาแก้แค้นแต่ว่าเฟย่าดันรู้ว่าจริงๆมีสองคนก็เลย อาจจะเข้ามาแก้แค้นเพื่อรับมรดกหรือสักอย่างเพราะเป็นตระกูลใหญ่จริงๆบ้านนี้อาจจะต้องเป็นของเลมิงตันหรือเปล่าแล้วเธอเป็นคนตระกูลเลมิงตันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆฮอกชอนยังไม่รู้นามสกุลเธอเลยนะแล้วก็กลายว่าแบบเฟย่ารู้เฟย่าก็โดนฆ่าหรือเปล่า Do you also have a pile of leaves as a clue? Oh, not yet. อุปกรณ์ที่ฮอกชอนมีก็คืออีกล้องเทเลสโคปอันเล็กอะซึ่งมันมีอีสกรูอยู่ข้างล่างซึ่งสกรูเนี้ยเหมือนกับสกรูที่เอามาต่อบนไอ้ม้วนได้นะได้ One of 3 statues depicting the same creature. This one is wearing headphones. Perhaps they belong to someone who likes music. They're not headphones. They're earmuffs. For blocking out sound. Perhaps they belong to someone who doesn't like music. Is that a clue? Dunno. It was important enough to be framed, though. I framed my law degree. Doesn't make it a clue. Same. Yeah. เราถามฮอกชอนทุกเรื่องแล้วใช่ไหมเราถามกันแล้วทำแต่ก็ไม่มีอะไรขึ้นมาแสดงว่าอาจจะต้องไปหา suspicion of จากคนอื่นนั่นเลยอีกคนนึงก็คือฟุตที่ยังไม่ได้คุยกับทุกครูที่อีกคนที่ยังไม่ได้คุยคือเนี่ยที่เราไม่ได้คลิกทุกครูแต่ว่าแบบคลิกไปเธอก็คงไม่ตอบเลย I like Flora. I hope she's all right. Do you think she had anything to do with the murder? There's no way. She wouldn't willingly cause any additional suffering for anyone. Felix is a contradiction. His loyalties are placed firmly within the realm of materialism,
money, property. But his ego relies on an entirely fraudulent self-image, don't you think? I was just about to say the same thing. Fifi doesn't like me. What did you do? ฟีๆไม่ I'm not sure. If you find out, ทำไมพูด maybe you can let me know. บางทีฉันอาจจะบอกคุณทีหลังถ้าฉันรู้ว่ามันคืออะไร She questioned me. About what? My work, the plants. จะถามเรื่องเกี่ยวกับ Bit of งานของฉัน everything. เกี่ยวกับต้นไม้ Did she search แล้วก็ the greenhouse? อื่น No, she didn't. You sure? Maybe she did it when you weren't in there. No, she hasn't touched it. How can you tell? Trust me. I can tell. เธอเคยเข้ามาที่นี่ไหมแล้วฟิตก็บอกว่าไม่เคยแล้วก็บอกว่าต่อให้เข้ามาเธอก็ไม่สามารถสัมผัสอะไรที่นี่ได้แล้วทำไมคุณถึงมั่นใจขนาดนั้นโฟฟิตบอกว่าก็เป็นเพราะว่าฉันบอกคุณไงว่าเธอไม่ She ได้แต่ was ต้องอะไร always kind to me. She'd come into the เป็นคนใจ greenhouse ดี when I was แต่เป็นคนที่ working. ตายมักจะต้องเป็นคน Sometimes by แบบ herself, ใจดี sometimes เป็น with นางเอก Poppy. ประจำบ้าน I think they were just bored at first. Eventually, they started asking questions. About what? Poppy wanted to learn about flowers. ซึ่งกลับกันนะถ้าคนที่ตายไม่ Freya, ใช่ she คนแบบ used to นี้ ask ก็ me มักจะ about เป็น the คนที่ insects. Insects? One of มี my ประเด็นกับคน jobs ทั้ is ง to บ้านเลย protect plants from things that might eat them. Freya brought me this little glass box, leaves and twigs inside. She'd say, put all the troublemakers in there. Every day I'd put a handful of beetles and other things in the box. Then she'd come along and take it away. I didn't really understand her, but she was always kind. Have you met this guy, Fitz? Shifty eyes, doesn't say a lot. Totally suspicious, if you ask อันนี้ me. คือจิกกับ That's me. Yeah, it was a joke. I was joking. Oh, I see. คือซัลลี่คือจิกฟิตกับคุณเคยเจอคนนี้ไหมที่ตัวสูงๆเงียบๆไม่พูดอะไร I imagine you don't visit the astronomy tower too หน้าตาดู often, น่า do กลัว you? No, but I still see Pointer, sometimes. He's always curious about what I'm growing in the greenhouse. Asks me about the birds, too, and insects. He's pretty clued up on his evolutionary biology. I didn't think there was much overlap between จ astronomy ริง and ๆข้อมูลเดี๋ยวนี้ก็พอ biology. จะเห็นนะว่าจริงๆเหมือนกับว่าพอยเตอร์เข้ามาถามฟิตเกี่ยวกับเรื่องของแมลงเนี่ยว่าจริงๆแล้วพอยเตอร์ Penelope ศึก is ษา my เรื่องแมลงมากกว่า fiancé. เรื่อง Don't take this the wrong way, but Penny doesn't really strike me as your type. She's not who she pretends to be. People think she's... well, they make assumptions. And how's the relationship doing recently? Good. It's good. Poppy and I are friends. Oh, I can buy that. Dark clothes, blue hair, an average of 3 words per sentence. Oh, you're like 2 peas in a pod. She's very kind, and she has an interest in plants. Unusual flowers, เป็นแค่ mostly. เพื่อนเหรอ I've been teaching her. ย้ำตั้งแต่ประโยคแรกเลยทั้งที่ไม่ได้ถามผมว่าป๊อปปี้ Is กับฉัน something wrong? กับฟิตเป็นแค่เพื่อนกันแค่เพื่อนจริงเหรอ Nice painting. Gives you a pretty good idea of the layout. The lake looks like it forms a perfect circle around the island. It might seem strange to you, but nature is quite capable of producing perfectly geometric forms. And those mountain cliff things around the outside? We don't know much about them. They're unscalable. Not even Freya could have gone up there. What's that? This painting, it's speculative. There are no photographs from this angle as far as I know. So Freya just made it up. Let's call it an informed estimation. จริงๆเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเพราะฟิตบอกว่าไม่น่าจะมีมุมนี้จากตรงไหนที่ไกลๆที่จะมองเห็นภาพเนี้ยได้น่าจะเป็นแบบจินตนาการของคนวาดที่พยายามแต่งโครงสร้างมันขึ้นมาเอง Well... We don't actually know who it was. We were contacted anonymously. I see. And what happens if the person who contacted you turns out to be the murderer? I never thought about that. Honestly, that would be kind of fun. Like a twist, you know? It's of no interest to me, but I overheard Poppy and Freya talking about it once. What were they saying? They were arguing about something, but I can't remember the details. What do you think that is in Flora's hand? I don't know. It does look like a knife, but Flora wasn't holding anything at all when I saw her after the murder. But there's something bothering me. Something else. What? When we went into Flora's room, she wasn't standing in this position. Well,
she probably would have moved around a little bit by then. She wasn't standing at all. She was kneeling on the floor. เห็นเหมือนกันแต่ทุกคนไม่ได้เล่าทุกคนก่อนหน้านี้ไม่ได้เล่าแต่ว่าเนี่ยพอถามปุ๊บฟิตก็พูดเหมือนกันว่าจริงๆแล้ว That belongs to Poppy. ตอนเปิดประตูห้องเข้าไปเธอไม่ได้ยืนโพสท่านั้นแต่ว่าเธอคุกเข่าอยู่กับพื้น That looks like it might belong to Poppy. There's something off about this. What is it? Why don't you take another look at Flora's room? You think we missed a clue up there? Not exactly. It's an egg with feet. It was locked, but we opened it, but it was empty. Fun story. Paints are different to flowers. I'd say so, yeah. At any time, flowers can bloom with perfect, faultless colors. Red, blue, white. With paint, once you've tainted a color by mixing it with others, not even the most skilled painter can return it to its pure form. Felix made that? Huh. That's quite sweet, really. ไม่ได้อธิบายเรื่องสีว่าสีพวกนี้ Looks ทำมา like จาก someone doesn't want you to read that book. ซึ่งเป็นเรื่องของ That's the main thing นัก making วาดที่ต้องไป me ผสม want ให้มัน to กลายเป็น read สี it. Looks like someone doesn't want you to read that book. Penelope knows about birds. You should ask her instead. Actually, I wanted to ask you about something. There's a plant mentioned on this page, see? Do you have any? In the greenhouse? ที่มาถามเรื่อง No, เรื่องนี้ I กับ don't ฟิตได้ grow เพราะ that มันมี anymore. ต้นไม้ต้น I've tried in the past. It's incredibly difficult, even for me. I could never get it to live more than a couple of weeks. แต่ฟิตก็ไม่รู้จัก I've seen beetles with brightly colored shells, metallic shells even. They're relatively common, especially around here. There's a difference between that and actual gold. It can't be actual gold. Gold is just inside the earth or whatever. You can't make it. That's called alchemy. It was a whole thing. Those petals, they, What? they're red. Penelope's 3 favorite birds. She's very protective over them. Are they like her pets? Do they have names? Oh, they have names. Penelope loves to name things. Do you remember what she เดี๋ยว named? น่าจะถ้าเกิดว่า I เรา do แกะ not. สปีเชียนของ2ตัวนี้ได้แล้วเดี๋ยว Freya's ก็อาจ best จะหยุด work, พาร์ทนี้ in ตรง my นี้ก่อน opinion. นะครับเพราะว่านี่ก็ Although จะเที่ยง the คืน photo doesn't carry the same energy as แต่ the ว่า real thing. ไม่ใช่ตอนนี้ What do you นะ think it's a ขอ painting of? แกะสปีเชียนของ What do you ฮอก mean? ชอกับฟิตเอาไว้ Like, ได้ what's the subject matter? What's that big red thing? ก่อนจะลงไปตรงทางลับตรง I บ่อ don't น้ think it's that kind of painting. It's Fifi and Freya. Don't you think Poppy should be in the photo too? Maybe, maybe not. She doesn't really like crowds. 2 people isn't a crowd. Right, แค่ but คน if สอ she งคน was in the ไม่ได้เรียกว่า photo, เป็นฝูง then it'd be 3. แต่บอกว่ารูปเนี้ยฉันเคยเห็นว่าก่อนหนั้นจะมี3คนแต่เราก็รู้แล้วว่าจริงๆมันมีใบหนึ่ง Fitz, one of these drawings is of you in the rooftop garden, I think, with Poppy. Mm-hmm. เพราะผมเชื่อว่าจริงคือถ้าลงไปห้องตรงบ่อน้ำนั้นน่าจะอีกสักพักนึงเหมือนกันกว่าจะจบเพราะว่าในนั้นน่าจะมีความลับอะไรอยู่หลายอย่าง You ever seen this before, Fitz? ดูไม่น่าแบบแผนที่ที่แบบอุตส่าห์เปิดขึ้นมาแล้วไม่มี But อะไร I don't normally go into Fifi's room. ถึงขั้นแบบว่าต้องเช็คทุกอย่างก่อนเลยนะว่าแบบว่าเรา Oh, ทำพวก I นี้ครบ just หรือยัง thought it looks like it belongs to her. แล้วกับพวกอะไรนะแมปในบางเกมที่แบบไปแล้วกลับมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย This is yours, Fitz? Yeah, Do you use it? I keep all my tools in the greenhouse. That wasn't what she asked. What's with the broken glass? Any idea who this is? No idea. เนี่ยทุกคนพยายามบ่ายเบี่ยงเรื่องภาพป๊อปปี้ We found these up in the rooftop garden. Do you Kaya know how pinatay ka long na they've rin. been there? อย่างทุกคนก็ต้องเคยเห็น Could have เธอ been ใน a เวอ long ร์ชันนั้นมาก่อน time. We don't ในเมื่ออยู่บ้านเดียว ever กัน really clear up the rooftop garden. Why not? แต่ทุกคนก็พยายาม Nature เลี่ยง is หมดเลยว่าแบบ unruly. ว่า In truth, it prefers to be left alone. เหมือนกับไม่มีไอเดียว่านั่นเป็นรูปใครหรือแบบอีอย่างฟี่ก็ขำกบเกลื่อน Wait, those are mine, the earmuffs. They went missing about a week ago. What do you need earmuffs for? นี่จำไม่ได้จริงๆหรอ I use ว่า them เอา for เอียมมัฟไปใส่ gardening วันนั้นบอกว่าหายไปเป็นอาทิตย์ Why? You don't own a chainsaw, do you? No. I wear them while I'm gardening, and it stops people from trying to talk to me. That's genius. อ๋อตอนแรกแซลลี่นึกว่าใส่แบบว่าเพื่อเอาไว้ใช้ตอนใช้เลื่อยไฟฟ้าเพื่อป้องกันเสียง
เพราะจริงๆเอียร์มัฟมันเป็นตัวป้องกันเสียงเอาแบบเวลาทำงานที่ใช้เสียงดังอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายคือฟิตบอกแค่ว่าใส่เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นมาคุยกับเขาเฉยI don't know what that is. Me neither. Me three. Oh, sorry. I thought you said me too. Poppy's piano music. I remember when she started learning. She's improved a lot since then. Yeah, that's generally how it works. Right. Of course. Did Freya draw these? Yeah. There's a note in the back too. She was even closer to Flora than I realized. หมดแล้วอ่ะคุยกับฟิต There's something about the report of Fitz going up Pointer Tower. มีบางอย่างที่รายงานเกี่ยวกับการที่ฟิตขึ้นไปบน Pointer Tower ใช่เหมือนกับก่อนหน้านี้มีคนพูดถึงอยู่ว่าฟิตขึ้นมา Something ใครนะ suspicious. เพนนีป่ะเหมือนเพนนีพูดมั้ง Let's ask him about it. There's something about Hawkshaw's แล้วก็มี handheld เกี่ยวกับ microscope. Hawkshaw Handheld Microscope ด้วย Something suspicious. Let's ask her about อันนี้ it. ค่อยว่ากันถามฟิตกัน So, Fitz, I have a report that you were seen sneaking up Pointer Tower, holding a knife. That's not right. I don't go into ใคร Pointer พูด Tower. นะฟีฟี่ I don't own a ฟี knife. ฟี่หรือ And เพน I นี don't sneak. น่ามี Was สัก it คนนะที่ Fifi บอกว่า who told you เห็น this? ฟิตถือ How did you know ฟิลิป that? A guess. She doesn't like me very much. But yeah, she was mistaken. Maybe she wasn't wearing her eye lens thing. What do you think, พูด Grimoire? ถึงฮอกชอหรือเปล่าฟิฟี่แหละฟิฟี่เป็นคนบอกฟิฟี่เป็นคนบอกว่าเห็นฟิตถือมีดฟิฟี่โกหกเกี่ยวกับตอนที่เห็นฟิตฟิฟี่เนี่ยเห็นฟิตแต่เขาว่าถืออย่างอื่นแทนที่ไม่ใช่มีดน่าใช่เพราะว่าฟิฟี่น่าจะเห็นฟิตถืออีพลั่วนั้นนะเพราะว่าตอนที่เราเอาพลั่วไปคุยกับฟิฟี่อ่ะฟิฟี่บอกว่ามันเป็นมีดหรือเปล่าFifi did see Fitz, but he was holding something else. So, if it wasn't a knife, what was it? ถ้ามันไม่ใช่มีดแล้วมันคืออะไรมันคืออันนี้อะไร What about this? Ah, that. Is it yours? It was a gift. It's sentimental. I have no reason to take it up Pointer Tower. I don't use it at all. เพราะฉันไม่มีเหตุผลที่จะเอามันขึ้นไปที่ Pointer Tower เพราะฉันก็ไม่ได้ใช้มันมาสักพักแล้วยูไปฟิตทูลุกอัฟเตอร์ยูไปฟิตทูคัท What you to bury เพนนีรูอินเดกิหรือมันคืออันนี้ปะเหตุผลที่ฟิตต้องเอาพวกขึ้นไปที่ Pointer Tower เพราะว่าไอ้พวกอันเนี้ยใช้เพื่อฝังเหรอ It's only thing that can destroy part of matching set with used by fit to cut ไม่น่าใช่ look after what used to bury a pot flower in the penny room An ornate ไม่ใช่ trowel was used to bury a potted flower in Penny's room. Almost. Maybe just change one thing. มีบางอย่างที่ยังไม่ถูกสักอย่างหนึ่งอะไรวะอะไรที่ผิดอยู่วะมันต้องไม่ใช่ฝังใช่ไหมเพราะว่ามันจะฝังทั้งกระถางไม่ได้ Is it by fit นี่ไง
An ornate trowel is used by fish to look after poppy. An ornate trowel หรือเปล่า is used by Fitz to look after ไม่ใช่ poppy ดิ เดี๋ยวตรงนี้แก้ผิด Poppy's room. Almost. มันต้องเพนนีเพนนี An รูม ornate trowel is used by Fitz to look after a potted flower in Penny's room. That flower. Yes. นั่นดอกไม้เหรอ I've never seen it before. ฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อน We need a clue to compare to that flower. แล้วมีเบาะแส Something ที่ that proves its connection ต้อง to เปรียบ Fitz. เทียบกับดอกไม้นั้นเพื่อพิสูจว่ามันเชื่อมโยงกับฟิตดอกไม้อันนี้คือดอกอะไร แต่เป็นไปได้ว่าsomething compare directly with pot flower from Penny room น่าจะมาจากอันนี้เพราะดินมันสีเดียวกันน่าจะใช้ตัวนี้แหละ Let's take a closer look at these. หลักฐานที่บอกว่าเขาเคยไปเพราะว่า pot and soil in Penny room at the pot and soil found in the garden ไม่ใช่garden found in 15 house The pot and soil in Penny's room matches เพ the ราะ pot มี and คน soil ให้ found in Fitz's ข้อมูลมาว่า greenhouse. ดินเนี้ยฟิตเป็นคนท Let me guess. Penny's ำโดย flower การใช้ was น้ำใน originally a gift ใน from บ่อ you, ในสระ Fitz. ทะเลสาบ There's no way it's a coincidence. No way what's a coincidence. The flower. It looks exactly like Penny. It took me a long time to breed. I wanted the colors to be exactly right. That's ซึ่งดอกไม้ some เนี้ย gift. ทุกอย่างเหมือน Turns กับ out เพนนี Penny เลย isn't particularly interested in looking after plants. So I go into her room every now and again when she's not there. Water the flower, change the soil, just trying to keep it alive. ก็คือเห็นดอกไม้แล้วแบบเป็นห่วงเอาง่ายๆก็เลยแอบขึ้นไปเพื่อที่จะไปเปลี่ยนดินให้มันไปรดน้ำให้มันว่าทำไมที่เราทักกันคราวที่แล้วไงว่าไหนเพนนีบอกว่าแทบไม่รดน้ำต้นไม้เลยเพราะว่าต้นไม้มันไม่ส่งเสียงร้องเหมือนนกแต่ทำไมตอนที่เราไปดูที่ห้องดินมันถึงเปียกเพราะว่าฟิตเป็นคนไปรดให้นี่เองเดี๋ยวฮอกชอน This little microscope thing, you said you used it to search the greenhouse. And this would make perfect sense if you knew what my client had asked me to find. Of course, I still have no intention of disclosing that information. You're such a tease, Hawkshaw. Don't worry. We already worked out what you're searching for. ตอนนี้เรารู้แล้วว่าคุณต้องไปหาอะไรอยู่เพราะว่าเราอะไรวะเมื่อกี้เราแบบมาเป็นเบาะแสว่าเหมือนกับได้จากฟิตมาว่าฮอกชอนเคยเข้ามาแอบดูอะไรที่สวนนะที่ฮอกชอบอกว่าตัวเองไม่เคยเข้าไปอะไรที่ฮอกชอนถูกจ้างให้ไปหานั่นสิฮอกชอนต้องไปหาอะไรในสวนหรือฮอกชอนโดนจ้างมาให้หานี่อะไรนะนี่เปล่าโดนจ้างมาจากคนนั้นอะชื่ออะไรนะพอยเตอร์ให้จ้างหานี่วะ You're not as hopeless as you look. Thanks. So, that's what you were looking for in the greenhouse? เพราะว่าแบบเหมือนกับหายไปแล้ว Surely even ตามหา you ทั้ง can บ้าน understand หรื the อว่า logic of it. The greenhouse is home to a great many คือเหมือนกับเป็น insects. The gardener could have เป็นนั easily กสืบ kept ป the ระจำบ้าน beetles ที่ใคร hidden จะ in จ้างเธอ there. ไปทำอะไรก็ได้ Well, Fitz said you questioned. แล้วตอนนี้คดีล่าสุดที่เธอถูกจ้างมาจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้นะที่ตามหาHe is not exactly the type to appreciate subtlety. He simply didn't notice that I was using my microscope. What do you reckon, Grimoire? I know for a fact she didn't use the microscope in the greenhouse. ก็คือทำไมถึงเอาไมโครสโคปเข้าไปในกรีนเฮาส์แล้วไม่ใช้ทำอะไรเพราะมันพังแล้วมันก็เลยใช้ไม่ได้เพราะชอนไม่รู้วิธีใช้มันหรือมันไม่ใช่ไมโครสโคปมาตั้งแต่แรก
It's not a microscope at all. All of a sudden, Detective Grimoire is some kind of expert on microscopes.ปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับไมโครสโคปของฮอกชอนเทเลสโคปิกเลนส์อ๋อนี่ไงเพราะว่าจำได้ว่าตอนที่เอาอันนี้ไปให้ฟิฟี่หรือใครสักคนดูมันบอกว่าเลนส์กล้องข้างในมันไม่ใช่ของไมโครสโคปแต่เป็นกล้องเทเลสโคปเพราะนั้นมันน่าจะเป็น The Handle Microscope is ฟิฟี่อย่าบอกเราเพราะนั้นต้องเป็น according to Fifi use a telescope lens so Hodgson ใช่เพราะ Handle Microscope เนี้ยเป็นของที่ฟิฟี่เอามาใช้กับกล้องของเทเลสโคปแต่ว่าฮอกชอนขโมยมาหรือเปล่าใช่ดิฮอกชอนขโมย The handheld microscope, according to Fifi, uses a telescopic lens. So Hawkshaw stole it. Almost. Maybe just change one thing. ถ้าฮอกชอนไม่ได้ขโมยมาก็ต้องเป็นฮอกชอนไม่ได้พูดความจริงเกี่ยวกับมันหรือเปล่าThe handheld microscope, according to Fifi, uses a telescopic lens, so Hawkshaw lied about it. I'm inclined to believe Fifi when it comes to stuff like this. Hawkshaw, why did you lie about owning a ทำไม telescope? ต้องโกหกพวกเราอย่างเทเลสโคปด้วย When you were a child, what did you aspire to become? A detective? Naturally. Emperor of the Galaxy? I wanted to be an astronomer. Really? I harbored a desire to understand the secrets of the wider universe. A fool's errand, to be sure, but a seductive one. At 15, I decided instead to apply my intelligence to the world around me. And so, I became a detective. But the yearning for elusive knowledge is a powerful force. I tried to keep it with me. แล้วก็รู้สึกว่าแบบมีพลังงานยิ่งใหญ่อยู่เขา We're way off track. What's the deal with the little telescope? ขยายขอบเขตของจักรวาล My childhood. Little more than a toy. Why did you bring it with you? When I discovered that it was Professor Pointer who had hired me, I dared to consider it something of a planetary alignment. I had hoped he might sign my telescope. An extremely childish indulgence, I admit. I never would have guessed. Hold on. You're admitting you didn't use it in the greenhouse then? Correct. As it happens, I have no need to search the greenhouse to such a degree. Professor Pointer doesn't consider the gardener a suspect in our theft investigation. So, who is your suspect? Things have become complicated. My lead suspect is your murder victim. Are we done? ก็คือคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีของฮอกชอนก็คือคนเดียวคนที่ฆาตกรรมเฟย่าในคดีของเราแต่เธอก็สงสัยอยู่แต่ว่าจริงๆอีกล้องตัวนั้นนะไมโครสโคปจริงๆแล้วเป็นเทเลสโคปเพราะว่าเป็นความฝันของเธอตั้งแต่เด็กที่อยากเป็นนักดาราศาสตร์แต่ว่าพอเข้ามาแล้วกลายว่ารู้ว่าจริงๆพอยเตอร์คือก็ไม่ได้เป็นนักดาราศาสตร์ขนาดนั้นแค่เอามาปกปิดเรื่องการที่ตัวเองเป็นนักกีตาวิทยา For now. ใช่ป่ะมันเรียกกีตาวิทยา It's about time we found out what's beneath the garden. นี่ก็ต้องไปถึงเวลาที่เราจะไปห้องข้างล่างสวนที่เจอแล้วโอเคเนี่ยก็คือทุกอย่างครบแล้วนะเมื่อกี้เห็นแล้วว่าในแผนที่มันมีห้องข้างล่างโผล่ขึ้นมาแล้วแต่คือต้องกดเข้าจากทางปากอันนั้นก็เงื่อนไขทั้งหมดมันครบแล้วลงไปข้างล่างก็น่าจะต้องอีกสักพักมั้งโอเค
คิดว่านะก็เดี๋ยวยังไงก็เก็บไว้เป็นพาร์ทถัดไปก็ได้ครับนี่น่าจะเป็นพาร์ทสุดท้ายแล้วมั้งความลับทุกอย่างในบ้านนี้น่าจะถูกปลดออกมากับหมดแล้วเดี๋ยวถ้าความลับสุดท้ายที่อยู่ใต้นั้นมันถูกเปิดโปงทั้งหมดก็คดีนี้น่าจะเคลียร์แล้วก็เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามาเล่นกันต่อน่าจะมาช่วงเวลาเดิมนะครับประมาณช่วง3 ทุ่ม4 ทุ่มแถวๆนี้เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดใครยังไม่ได้กดซับกดกระดิ่งก็กดไว้จะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทวนทุกอย่างที่เกิดขึ้นกันอีกทีแล้วก็ก่อนที่จะลงไปห้องใต้ดินกันก็ถ้ายังไงก็เดี๋ยวลากันไปตรงนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผมโอเคครับบ๊ายบายทุกคนที่ยังดูอยู่ด้วยนะบายครับ